Any problems? Please contact our viewers hotline. Rowndiau terfynol cenedlaethol Cymru, diwrnod i'r chwaraewyr gynrychioli eu clybiau ar y llwyfan mawr, a diwrnod i'r cefnogwyr ddilyn eu harwyr lleol i Gaerdydd i'w gwylio nhw ar y car rhyngwladol. Croeso i Stadiwm y Principality, dyma'r tlysau sy'n y fantol. Sydd eich lawr ymlaciwch, dyma eich amserlen ar gyfer heddiw. Rownd derfynol Cwpan Adran 1, Crwydriaid Llanelli yn erbyn Glyn-nedd, y gig gyntaf chi am 1 o'r gloch. Ffeinal Cwpan y bencampwriaeth yw ail gêm ni ar eich cyfer y gig gyntaf am 3. A wedyn rownd derfynol Cwpan yr uwch gyngrair. Merthyr yn erbyn Llanelli, a honno'n cychwyn am chwarter wedi 5. Ac yn barod pan nawr ni'n cael teimlad o gyffro'r cefnogwyr be mae diwrnod fel hyn yn golygu i'r nifer sydd wedi teithio, cannoedd wedi teithio drefi o gwmpas o wlad. A mae'r ddau yma, yr un mor falch i fod ma'n yng nghwmni, Steph Hughes a Ifan Phillips, a Ifan ti'n un sy'n hyfforddi Crymych, dy glwb di, felly ti'n gwybod yn union be mae'n golygu, achos bys y ti yn dwlu gweld Crymych ma, yn anffodus dydyn nhw ddim, ond be mae fe'n golygu, nid jyst i'r chwaraewyr, ond i'r cymunedau? Ie, yn anffodus, wnaethon ni disgyn dros y hurdle cynta, ond na, mae gêm Cwpan, mae naws gwahanol iddo, mae'r gyngrair falle i penderfynu pwy sydd gyda'r tîm mwyaf cyson trwy gydol y flwyddyn, ond fel ni wedi gweud tro ar ôl tro, mae unrhyw beth yn gallu digwydd yn gêm Cwpan, a ni wedi gweld yn digwydd sawl gwaith, ond na i'r teuluoedd, i'r chwaraewyr, i'r hyfforddwyr, i'r dre i gyd, mae fe'n brofiad anhygol, mae fe'n mynd i fod yn foment gret i'r chwaraewyr ma i fynd allan i'r cam, a nath Llanelli Wanderers gweud yn barod, mae hwn yn mynd i fod yn gêm falle mwyaf i hanes nhw, so na be mae'n meddwl i nhw. A mae dy glwb di yma, Crwydriaid Llanelli, am y tro cyntaf neu hanes, ti di dod o dy hen gris, dyma be mae'n golygu Steph Hughes. So nhw'n neud crysau fel un ragor yn anffodus. Ti dal yn mynd gallu llan hwnna. Gris am i fod werth bach o wari am fi'n siŵr yn wedig os sy'n llyfnodi fe, Steph. Ond falch iawn gweld nhw ma? Ie, mae'n ddwrnod arbennig i'r clwb, a fel oedd Is yn gweud, i bawb sy'n gysylltiedig ar clwb, dwi'n pobl sy'n rhoi amser nhw lan am ddim i helpu paratoi'r clwb, paratoi'r bwyd y ca. Mae'n ddwrnod special iawn i bawb yn y clwb, y tro cyntaf i'r clwb i fod ma, felly gobeithio gawn nhw diwrnod arbennig a wnewn nhw mwynhau. A fi welson ni ti'n gwisgo'r sanau i'r dreigiau rhai wythnosau nôl, a ti'n cael bach o lwyddiant gyda'r Crwydriaid dy hun, gweithio'r ffaith chi ddim wedi cyrraedd Stadiwm Principality. Hwna oedd Cwpan Ysgales dan 16, felly oedd hwnna'n surprise i edrych nôl ar hwnna. Dyna ti yn fachgen ifanc. Fi'n cofio ti gyda'r steil gwall na. Ni yn yr un ysgol y staff. Justin Bieber. Right, wel, dyna ni. Oedd hi'n dechrau cynnar i Glynneath bore yma. Boes i gyd yn cael brecwast yn y clwb cyn gwneud y siwrne i Gaerdydd, a ddyn gyhebydd ni Lloyd Lewis wedi ymuno â nhw. Sdim golwg o unrhyw nerfau fan hyn, a mae'r brecwast i weld yn mynd i lawr yn iawn. Gadewch ni gael chat gyda prif hyfforddwr Grant Bignor. Grant, a huge day for the club. How does a head coach manage the nerves on a day like this? Well, there's been good sort of preparation this week, so that's been key to make sure we're organised. I think that calms things down a little bit. But it's not just down to myself and the other coaches. There's some characters in the squad, and they sort of bring a sort of lighter mood to the camp as well. You can hear it behind us now. So yeah, it's everyone's role, but like from my point of view, it's just making sure we're organised, trying to keep calm, from experience of being there, and then just trying to get the boys to enjoy the day. All the best, mate. Right, ger all, os ni'n lluniau anhygol, o'ch chi'n dathlu ar ôl chi curo Aberpennar yn y rownd gynderfynol. Mwy o'r un peth heddi? Na,
fel, gwyliau'n dedd i'r gloch rhaid i mi credu. So, yna, gan i weld os mae di ddim yn y ffordd ni, gan i parti. Os ddim yn mynd y ffordd ni, gan i parti hefyd. So, bydd e'n noson dda yn Glynneath i ni. Mae dod nôl lawr i Glynneath felly o Gaerdydd. A Jed, draw fy yma, sut mae'r brecwast yn setlo, bwy? Nice. Bach o nerves. Ond na, mae'n diwrnod mawr i ni heddi. A ni jyst yn mynd i roi popeth reit tan y funud ola. Ni wedi profi hwnna. Yn y rhwng cynderfynol, reit tan y munud ola gyda Dylan Francis yn cico'r cic. So, mae'n achlysur mawr fe mae Grant i gweud i ni, i'r boys, i'r coaches, ond hefyd i'r dref hefyd. So, ni'n jyst yn trio cymryd popeth mewn. A paid i gadael fe, jyst pas o hibo hefyd. So, Boys, pob lwc. Wel, mae pawb yn cael parti. Pnawn yma yn cynnwys y gŵr yma, Max Boyce, llywydd clwb Glynneath. Weles i fe ar y car rhyngwladol cyn gym Ffrainc, a dde'n barod yn sôn am yr achlysur. Sa'n siŵr os ni'n mynd i weld ar y fainc pnawn yma. Dwi'n meddwl mae'r clwb wedi cael bach o hwyl gyda'r llun yma. Ond dyna ni te, mae Glynneath yn barod wedi gwneud y siwrne'r stadiwm, a mae Steph Hughes wedi mynd i gael gair gyda'i gwrthwynebwyr nhw Crwydriaid Llanelli. Fi'n cael cwmni Nick Gale sy'n chwarae yn y canol i Llanelli Wanderers heddi. Nick, chi wedi cael tymor arbennig, wedi ennill 8 mas o'r 8 gêm diwetha. Pa mor excited ych chi am y challenge heddi? Ni wedi cael tymor dda yn y gyngred a yn y cwpan yn amlwg, ond ni'n chwarae'n dda, ni'n hyderus heddi, ond mwy na dim, mae'n anrhydedd i fod yma heddi. So, disgwyl mlaen, really. Pob lwc i chi am y gêm, a'i adael ti'n mynd i dwy lan. Pob lwc i ti, diolch. Ni gael sgwrs hefyd gyda tad Nick, sy'n prif hyfforddwr Llanelli Wanderers, Sean Gale. Sean, a fantastic day for the club. Brilliant. How have you prepared the boys for such a big occasion? Well, I think it goes back to July when we started. We didn't have many training at the start of the year, but we've built that up. 27, 28 training, and the way they work this year. One thing we put in a lot of emphasis on fitness, and I think at this level that is very big. And the way they've improved for that has been huge. And all of a sudden, you win a few games on the trot, and then you become confident. And this team now, as I say, they've continually trained hard, and they've become a confident rugby team, so I'm really, really proud of them, and to get to here today is the pinnacle for these boys, so we're just looking forward to the game. Fantastic, all the best to you, and we hope that it's a good day. Thank you, Steph. Digon o chwaraeon dal i ddod ar S4C. Chybwyntiau gêm pencampwriaeth Ewropeaidd 2025 rhwng Kosovo a Chymru. A rygbi byw nos Iau wrth i Gwyns Caerfyrddin groesawu Glynneath boi. Rhaid Steph wedi ymuno a ni mae'n ddiwrnod prysur i'r tîm ac i Steph Hughes sydd wedi bod yn rhedeg o gwmpas y lle, ond ni'n barod wedi clywed gan ei dad, Sean Gale, a mae fab Nick Gale wedi bod yn rhan allweddol o'r tîm, fe oedd sy'r yn y gêm yn y rhwng gynderfynol, a mae bach fel ti, fe chwaraeodd i'r clwb am y tro cyntaf yn 8 mlwydd oed, felly diwrnod enfawr i'r boi yma. Mae fe, a fel ni wedi siarad, mae'n y teulu, mae fe a'i dad yn gweithio gyda'i gilydd, mae Nick yn chwarae, ond hefyd hyfforddi rolwyr. Mae'n chwarae yn y canol, ond mae'n chwarae fel maswr i fod yn onest. Fe yw prif sgorwr pwyntiau i'r clwb eleni, a fydd e'n bwysig iawn, diwrnod bwysig iawn i fe yn amlwg, a fi'n credu bydd i gêm gicio fe yn enfawr i'r gêm heddi. Diwrnod bwysig i'r maswyr o ystyried y cae, dwi'n siŵr fydd y gêm cicio yn bwysig i'r ddau dîm. Dylan Francis, fe ciciodd y pwyntiau ifan i sicrhau lle nhw yn y ffeinal. Beth ti'n disgwyl gan hwn? Fi'n credu mae lot o bwysau yn mynd i fod ar Dylan Francis, fel nes ti sôn, fe nath y gic i llwyddo nhw i gyrraedd y Ffeinal ma heddi, a ni'n gallu gweld y gic fan hyn, a ni'n gallu gweld shwt bod e'n meddwl i nhw gyd, nhw'n falch iawn bod wedi gallu gael y gic, ond fel ni wedi sôn, mae Steph wedi sôn, a wnaethoch chi sôn am y gêm gico, mae'n mynd i fod yn hynod o bwysig yn enwedig fel maswr chi sy'n dieddol o reoli'r chwarae, reoli'r tiriogaeth, galw pwy symudiadau chi'n mwyn neud, felly mae lot o bwysau yn mynd i fod arno ge, ond fi'n siŵr mae'n mynd i mwynhau'r achlysur. Reit, mae quiz cloi i chi, os chi'n barod. Wastad yn barod. Pa chwaraewr ryngwladol sgoriodd i'r glwb yn Ffeinal y Bowlen fan hyn nôl yn 2017, Steph Hughes? Shane Howarth? Na, Ifan? Kevin Phillips. Na, o'n i'n disgwyl chi gael hwn, gei di hanner pwynt am dweud Shane. Dyma fe, fi'n siŵr bod chi Adran cofio hwn. Williams yn y cornel yn croesi, pwy arall sy'n sgori dros ar y man, y dewin Shane Williams.
Croeso nôl i Stadiwm y Principality. Mae'n ddiwrnod llawn balchder i 6 tîm pnawn yma a mae'r ddau cyntaf yn barod i gamu i'r cae. Crwydriaid Llanelli yn erbyn Glynneath, y cyntaf o 2 gêm. There's English language commentary available with Steph Hughes and Phil Steele, ond draw yn ni yn y Gymraeg i Sioned Harris a Griff McKee. Diolch Lauren, da ni yma yn y Principality yn barod am Ffeinal Cwpan Adran 1 rhwng Crwydriaid Llanelli a Glyn-nedd. Y ddau dîm wedi cael siwrne byrlymus i'r Principality, ond da ni yma rwan ar gyfer y gêm fawr. Pwy fydd yn mynd adre gyda'i dwylo ar y tlws ne heddiw yma. A'r ddau dîm dod allan i'r cae a'r dorf yn codi i'w traed i ddangos eu parch ac eu hedmygaeth ar gyfer y ddau dîm yma sy'n barod i ddim ben yma yn y Principality. Ac Aled Evans, capten Glynneath yn arwain ei dîm allan. Johnny Griffiths, gallwn ni weld yma gyda'r masgot. Ond y ddau dîm yn sicr yn barod amdani. Felly, gen i gael cipolwg yn gyntaf ar dîm Crwydriaid Llanelli. Dylanwad cryf o Goleg Sir Gar a Ysgol Gyfunestrade yn hîm y Crwydriaid. Y rhif 8, Lloyd Pike, yn ddiddorol yn chwarae Llanymddyfri blwyddyn dwytha yn ennill yr uwch gyngrair, bellach yn chwarae i'r Crwydriaid. Nick Gale gyda Rhydian Morgan yn y canol a Owain Davies ar yr asgell dde gyda stori ddiddorol, wedi chwarae rhan fwyaf o'i rygbi ifanc yn Awstralia. Tîm Glynneath a profiad a potensial yn y rheng flaen i Glynneath, y myfyriwr Owain Watts yn y rheng flaen gyda Craig Tennant a Gareth Hall. Y ddau yma wedi chwarae tro dwytha i'r clwb ymddangos yn y Principality yn 2011. Mae'r mewnwr Scott Hawkins yn dechrau nesau brif sgoriwr y clwb eleni Dylan Francis. Y dyfarnwr ar gyfer y gêm gyntaf yma ydy Matthew Lewis. A bron yn barod mae'r ddau dîm. Crwydriaid Llanelli yn erbyn Glynneath. Lads, time is on your chase. Mae'r ddau dîm yn hynod goffroes ar hyn o bryd. A mae angen i'r cyffro droi mewn i geisiau. Mae'n ddechrau da gan Crwydriaid Llanelli. A Sioned, mae'n gêm fawr, mae'n gêm bwysig, a mae'r ddau dîm yn mynd i fonesu fod yn fuddugol heddiw. Odyn, wrth gwrs, bydd y ddoi tîm yn ysu. A fi credu bod ni gêm dda iawn ar blaen ni. Mae'r ddoi tîm nhw'n hoff iawn o sgorio. Maen nhw'n hoff iawn ennill y pwyntiau. Maen nhw wedi bod yn... maen nhw wedi arddangos yn dda yn gyngred eu hunain trwy'r tymor. Mae'r Crwydriaid Llanelli'n amlwg wedi cael tymor llwyddiannus iawn, colli dim ond un gêm eleni tymor yma felly. Edrych mlaen i'r gêm, mae'n cael bydd yn gêm corfforol a fi'n gweithio ni'n gweld tipyn o bwyntiau yn cael ei sgorio yma. Ie, sicr, digon o bwyntiau ydy be. Mae pawb adre eisiau gweld heddiw yma, phawb sydd wedi gwneud y taith draw i Stadiwm y Principality. Yn carion dda ar yr ochr agosa. Johnny Griffiths. First man. Glynneath wedi dwy'n y bêl. Glynneath. Off two. Yn y coch. Scott Hawkins ar bêl allan. Tennant. Yn y boced yn rhoi'r gic i mewn. Dylan Francis. Yn y waith da gan y Crwydriaid i gasglu ar grybr lawr y cae. Glynneath awydd gwrth y mosod. Tacl da ar Jordan Griffiths. O'Reilly'n ceisio bylchu. Glynneath dangos lot o mynedd fan hyn, mynd drwy'r cymalau. Gyda meddiant da yn gynnar yn y gêm. Wait 9. Francis ar gic lawr y cae. Lewis Jones sy'n dod nôl gyda'r gic ei hun. Jed O'Reilly unwaith eto. Ceisio ochr gamu. Nhw'n cadw'r bêl yn fyw yn dda. Glynneath yn y munudau agoriadol. Ond maen nhw'n cadw'n bêl yn dda. Maen nhw'n edrych illu deunu'r bêl yn aml ni nhw. Eog falle ar y degem. Bod nhw'n hela un person y fyny yn cario'r bêl. Ond mae'r ddoi dîm ar y foment yn rheoli'r tiriogaeth na. Wel, Owain Davies yn y scrum cap yn rhoi ergyd nerthol ar Jed O'Reilly. Fydd o'n teimlo hwnna bore fori.
Lawr y cae. Mae hi'n mynd unwaith eto gan Glynneath, chwilio am diriogaeth. Mae'n mynd yn uchel y tro yma gan Weeds. Neb o Glynneath yn hawlio honne o'r awyr, ond mae'n adlamu ffafriol i'r cefnwr Jordan Griffiths. Crwydriaid Llanelli yn dda iawn fan hyn yn gorfodi Glynneath i ware. Bwysig bod nhw'n nawr ddim yn treol gorware fe rhwng y 20 metr. A fel ni'n gweld fyna, blinder yn ychydig mewn. Colli canolbwyntiad falle. Maen nhw'n ffyrnig yn ardal y gwrthdaro yma. Crwydriaid Llanelli yn dod i ffwrdd gyda'r bêl. Dain erbyn un ar rasgell. I'r ochr bella nôl tu mewn i Nick Gale. A mae'r Crwydriaid am groesi am gais gyntaf y gêm. Steffan Phillips sydd yn croesi'r llinell gais. Ac holl feddiant Glynneath, Crwydriaid Llanelli sy'n cael y cais cyntaf. A cais o ddim byd, really, to dath o diffyg canolbwyntio fyna gan Glynneath, y dyfarnwr fyna dweud y pêl wedi cael ei godi, felly perffaith hawl gyda chwaraewyr Crwydriaid Llanelli i ddod trwyddo, a maen nhw jyst wedi cymryd cyfle nhw. So maen nhw ddim yn edrych i cicio, maen nhw jyst yn symud y bêl, deni'r dyn, symud y bêl. Ny'n dda iawn fan hyn hefyd i cadw'r bêl yn fyw, y pas bach na'n ôl mewn tu fewn. A mae dyn ni Steffan Phillips wedyn jyst yn cefnogi ar y tu fewn. Ac yn gwneud y mwyaf o'i cyfle cyntaf i wrth ymosod, gyda digon o gyrff ar yr ochr bella, yn gwneud y mwyaf ar gwagle, a Glynneath yn ei amddiffyn ddim digon cyflym i fynd yr holl ffordd ar draws i rwystro honne. A'r gic yn gywir gan y Crwydriaid. A Steffan Phillips sydd wedi dechrau'r diwrnod ar y droed flaen. Mae rhaid ni ddweud, y bêl allan o'r drws cefned i gweithio'n arbennig hefyd i Llanelli. Sgiliau da fyna gan Nick Gale. Y profiad gan Nick Gale i cadw'r bêl yn fyw. A'r Crwydriaid sy'n ar y blaen. Ryan Evans yn casglu'r ail ddechreuad. Llanelli, mae'r bêl wedi tasgu allan o'r dacl wedi'w rhwygo gan Glynneath. Cyflem fan hyn i geisio ymosod a cael cais yn ôl i Glynneath. Beaten by the ruck. Craig Tennant yn cario'n gryf. Mae'r bêl yn dod allan, nôl ar y tu mewn. Ergyd enfawr unwaith eto. You're fine, you need to roll. Riley. Jack will fine, let's play a roll first. Yn ytrach Aled Evans oedd hwnne. Anffodus fyna, ond mae'r gwrthdrawiadau'r nerth sydd yn y tacl gan Crwydriaid Llanelli. Mae fe'n amlwg yn yw maen nhw'n darllen y chwarae yn dda, mae Glynneath yn hoff iawn o tynnu fe nôl, gael y doi llinell ymosod yna sy'n galluogi y Crwydriaid i gallu jyst gwthio i fyny a rhoi pwysau nhw'n ymffynol. Steph Phillips yn troi y bêl drosto'n gywir fyna'n anffodus y taclwr ei hunan jyst ddim yn rolio i ffwrdd. Mae hwn yn cyfle gwych nawr i Glynneath cael bach o pwyntiau ar y bwrdd wrth fynd am y tryffwynt. Diddorol gweld Glynneath yn mynd am y pys Sioned yn gynnar yn y gêm, trio adeiladu'r sgôr, falle ydy'r pwynt mwyaf pwysig ar gyfer y ddau dîm, a falle dewis doeth i fynd am y pys. Dewis doeth dwi'n meddwl, maen nhw wedi cael eu corff gyntaf nhw fyna wrth Crwydriaid Llanelli. Fe mae angen nhw gael pwyntiau ar y bwrdd yn oes, maen nhw'n gweld eu hunain falle ddim yn cyrraedd i fyny lawr gwaelod y cam o'r hawdd beth nhw'n gobeithio. Ond ni, tripwynt. Dylan Francis yn dangos bod o efo'r bŵt i roed i rhwng y pys do hyd yn oed ar linell 10 medr na, felly angen i'r Crwydriaid fod yn ofalus yn rhoi ciciau Cosby ffwr yn hanner ei hun. Ar sgôr, Crwydriaid Llanelli 7, Glynneath 3. Ar gic gan Glynneath. Yn dod allan ar ei ben yn fan hyn. Cic o'r rhyw wech oedd hwnna fe. Mae nhw mai ware. Ond mi'n jyst yn teimlo fyna peth o nefusrwydd o gwmpas Glynneath ar y foment o beth ni wedi gweld o fewn y 10 munud cyntaf yma. Eogrwydd o gorwaren hanner hunain fyna nawr yn llentrach na jyst cario'r bêl i fyny. Meilor o'r rhengol yn cicio fe ffwrdd, ddim rili cael llawer o metre ar y bêl.
cyfle gwych nawr, safle sefydlog i'r Crwydriaid cael ymosod. Crwydriaid gyda y symudiad yna wedi gosod. Yn dda, ar Bale yn dod allan i Gareth Harvard. Falle drws gefn. Yn ffigio'r bas yn ochr gamu. Line speed. Cyflymder amddiffyn Glynneath yn sydyn i ffwrdd ar linell. A nhw wedi troi hi. A dros y Bale, Johnny Griffiths. A mae o'n cael clod gan i gyd chwaraewyr. A dda'n waith da ar y llawr i droi'r Bale pan oedd Llanelli mewn sefyllfa eitha da iddyn nhw i geisio fynd am y cais arall. Ie, da iawn fyna gan Glynneath. Dyna fath o'r momentum shift ti angen ar amser hyn yn y gêm. Dwi'n nhw'n derbyn y gic ail ddechrau yna, ond just y cyflymder fyna. Just y cyflymder fyna o James Parry. Just yn rhoi nhw dan bwysau, nhw ddim yn disgwyl e. Mae'n bach yn complacent falle lle ni gael o mae Glynneath nawr, mae cyffonau nhw lan. Mae nhw'n ôl mewn i hanner y Crwydriaid Llanelli. Ie, yn union nôl yn hanner Crwydriaid Llanelli yn troelli ac yn gywir o'r lein. Mae'r Bale yn dod allan. Okay. Vantage. Sy'n ceisio curo un chwaraewr, Sean Tennant. Mantais i Glynneath mewn yn edrych yn uchel. Mae'r Mantais yn cael ei chwarae i Glynneath. O'Reilly gyda'r chip dros y top, ond fe ddawn nhw'n ôl. Yn y giggles fyna. A fi'n edrych yn dacl wael. That's getting a checked in back play, but we have got 10 offside in the line now. Okay, where's my mark? Ie, mae'r un reiddiol. Mae'r un reiddiol o Jonathan George fyna'n cam sefyll. Okay, trust the process, okay? Ond y dacl... So my arms are still up, and then we approach the 10 before the ball's left the line. Uchel, dwi'n meddwl oedd y dyfarnwr... Yes, look up there. Yn sôn amdano eto. Dyma ni y dacl yna unwaith eto. The offside. Ydy cefnogwyr Glynneath ddim yn hoffi'r dacl. Yeah, it's getting checked in back play. O, maen nhw yn edrych arno fe. Should we hold? Time out. We're just checking something in back play. We're not going to kill the time on this yet, okay? Yeah, Nothing formal yet. Yn y gêm yma, yn ffeinal Cwpan Adran a Wayne Davies yn cymryd i amser yn edrych ar y dacl yna. Okay. It's only just a penalty, so we're going to take the not 10 the line out. Yeah, stop from it, please. Okay. It is just a penalty there, but we've got the offside at the back. Okay, offside. Mae dylanwad y taclwr reiddiol yn credu yn dylanwadu ar fel mae'r gŵr Glynneath fyna yn cwympo falle ni amau wedyn ar y Bale mae'r trawiad gyntaf yn edrych na ar y pen. Okay, thanks Wayne. Dwi'n siŵr na dyna mae Crwydriaid Llanelli yn falch o glywed. I'm good, thank you. Ond mae'n gyfle arall i Glynneath i fynd am y pist, ond Lloyd Pike yn ffodus gyda'r dacl yna. Sy'n ergyd fawr i'r Crwydriaid os base Lloyd Pike yn mynd i ffwrdd o'r cae. Y profiad sydd ganddo fo yn y tîm yn werthfawr iawn. Glynneath felly gyda Dylan Francis yn mynd am y gic. Mae'n edrych fel bod hi digon hir ac yn gywir. Okay, gadwch o gato. Mae hwnna'n hela neges grif yn y weith Llanelli i dweud chwar. Os chi'n mynd i ildio cicio'r cost o fewn 10 metr neu hanner eich hunan, ni'n mynd i mynd am y tryffoedd. Dyna beth sy'n bwysig mewn gêm fel heddiw, adeiladu'r pwyntiau. Wrth gwrs, mae hwnna wedyn jyst mynd i adeiladu hyder mewn chwaraewr Glynneath fyd. Mae angen i Crwydriaid Llanelli nawr carwbwyntio ar y disgyblaeth nhw, achos ar y foment, dyna beth sydd yn gadael Glynneath nôl mewn y gêm yma. A dyna sy'n bwysig yma mewn ffeinal. Dim bwysig, da chi'n cael y pwyntiau. Y prif bwynt ydy cael y pwyntiau ar y bwrdd yn gynnar. Ac i'r Crwydriaid sgorio cais yn gynnar yn y gêm, mond 1 pwynt. Sy'n rhwng y ddau dîm. Steffan Phillips cael ei dynnu'r llawr. Gynto yma Kane Rhys Jones. Mae'r Bale di mynd i Glynneath yn cario effeithio Luke Weaver. Ond mae'n wagle a digon o ddynion ar yr ochr bella. Jed O'Reilly yn torri nôl tu mewn, yn curo un a dal yn mynd mlaen. Y dacl yn dod gan Gareth Harvard yn y bod.
O, ardderchog. Wel, mae hwnna yn gigos benfawr a gwaith arbennig ar y llawr gan y Crwydriaid. A mae'n atal lot o'r momentum oedd Glynneath yn dechrau troi yn ei ffafr nhw. Bellach mae'r Crwydriaid efo cyfle roi o'n am y cornel. Ie, gall ame fyna, Darllediad o'r Riley fyna wedi lledeini'r bil yn y digon o ddynion tu fas. Mae'n gwneud y gwaith cariad yn lle cyntaf, maen nhw'n dwy yn y bil fan hyn gan Luke Weaver. A unwaith chi'n troi y bil drosto, mae fe mor anodd wedyn i'r tîm oedd yn ymosod i newid i amddiffyn, ond mae jyst angen i'r bil yma fynd. Mae'n camu nôl mewn i'r cryfder y Crwydriaid. My arms dropping, lads. 5 minutes, yeah. Okay, maen nhw digon hapus dwylo dros y bil. Josh Weeds, y mewnwr, oedd yn troi honna. Y Crwydriaid gyda'r tafliad yn gywir. Wait! Back out. Yn hefn, Scarmus. Mae'r bachwr troi chi allan, ond dros y bel fe ai. Always off your feet. Glynneath, Sean Tennant, ddim yn llwyddiannus. Lloyd Pike yn cario cefnogaeth gan Harvard. Weeds yn mynd i hun y ffigio. Ond mae'n efo'r o grysau coch o'i flaen o. Allan i'r ochr bellaf unwaith eto. Gale. Gol i mewn i Evans. Sorry. Y maswr ffigio nôl i Lloyd Pike sydd yn gwneud metr yn hawdd yn fanne ar y linell 5 metr. Mae'r Crwydriaid unwaith eto. Maen nhw angen bod yn ddisgybledig yn ardal yma'r cae i sgorio unwaith eto, torri drwy'r bwlch, ond yn croesi, dydy ddim am fod yn gais i Ben Chiffy. A mae hynny'n ffodus iawn i Glynneath, ond fydd Crwydriaid Llanelli yn siomedig iawn gyda'i hynny yn y manne. O, siomedig a rhwystredig. Oedd na nifer o cymalau chwarae da fyna ganddyn nhw. O'n nhw'n ennill y llinell mantais pob tro gyda pob cari. O ie, just y captain fyna. Rodri Owens. Ie, penderfyniad cywir mae'n gyda'r o'n i'n meddwl sut oedd gwagle mor fawr wedi cael ei greu. Dyna pham. Oedd o bron yn rhy hawdd i'r blaen asgellwr. Cyfle i Glynneath i ddod i lawr y cae. Dyfarnwr am gael gair sydyn efo'r capteiniad. Look, I know it's new for TMO, but we're not going to have every single challenge asking, check, that's absolutely fine. check. Trust the process and we'll get to the outcome we need to, okay? That's absolutely fine. Ie, jyst rybydd cynnar i'r ddau gapten. Mae'n gêm fawr i'r ddau dîm. Mae'r emosiynau mynd i fod yn uchel. Mae'n gêm fawr i'r dyn yma hefyd. Max Boyce ar y sgrin. Sgwnios gawn i gan ganddo fo nes ymlaen. Fast game. Wel, mae'n gweld i hun ar y sgrin. Dwi'n meddwl bod o'n licio beth mae'n weld. All right. Dwi'n meddwl bod o di syni gyda'r ymateb yna hefyd. Scott Quinnell yn mwynhau hun yn y Principality hefyd. OK, then water off then, lads. Felly digon o ser wedi dod i wylio Ffeinal Cwpan Adran 1 rhwng Crwydriaid Llanelli a Glynneath. Tafliad gan Glynneath yn gywir unwaith eto. Tacl nerthol. Rodri Owens i'r Crwydriaid. Mae Glynneath am roi on i lawr y cae. Mae'n engic ar penynda gan Lewis Jones. Back off right. Glynneath sy wedi'w chasglu hi. Weaver. Mae'r bel allan o Ruck. Mae'r gic yma yn mynd yn uchel. Tuag at to y Principality. Contest. Mae'r Crwydriaid yn dod i ffwrdd gyda'r bel. Nôl tu mewn. Tackle dda. Gan mewnwr Glynneath, Scott Hawkins. First. Wedi'w dwy'n unwaith eto Glynneath. Planted. Un tîm yn llwyddo i gael meddiant. Am yn hir iawn. Wel, mae'r cyffro rhwng y ddoi dîm yn amlwg yn ei wedi. Fi'n credu mae yna
Wyraif eto, mi'n credu ma'n elfen yn efus rhwng y ddoi dim. Mae'r ddoi dim yn edrych I ware, falle ware bach o'r mod rhwng y ddoi llinell 10 metr maen nhw. Ni wedi gweld nifer o weithio nawr, mae'r pel yn cael ei droi drosto rhwng naill tîm a'r llall. Mae angen I rhywun cymryd y peth rheolaeth o hwnna, a dechrau meddwl am y gêm hyn o ran tiriogaeth. Scrum, cynta'r gêm. I'r ddau dîm, Gareth Hall, Craig Tennant a Owain Watts I Glyn-nedd, Keelan Jewell, Rodri Owens a Gareth Harford i'r Crwydriaid. Anodd deud pwy sydd I ennill hwnna. Ta waith y Crwydriaid sy'n dod I ffwrdd gyda'r bêl. Nick Gale gyda'r bas just tu ôl I Lewis Jones sydd wedi gwneud dda I hawlio y dacl gan Jed O'Reilly yn uchel. Felly cyfle fan hyn I Crwydriaid Llanelli daflu popeth at Glyn-nedd yn gwybod bod ganddyn nhw'r mantais. Back advantage, high tackle. Ie, yn mynd nôl mae'r dyfarnwr Jed O'Reilly oedd hwnna gyda'r dacl uchel, felly cyfle fydd I dîm Gerallt Lewis I roed I am y gornel. Wel, Nick Gale yn pwynt am y pist. Be ti fel, Sioned? Ie, wel, twyd, os mae fe fewn cyrraedd penderfyniad cywir fel ni sôn am, mae'n bwysig bod ni'n cael y pwyntiau a bod nhw'n tynnu hunain nhw I ffwrdd tamau bach yn fwy o Crwydriaid Llanelli. Ond dyna'r effaith mae scrum dda'n gallu rhoi I ti, safle gosod grif, cadar. Galluogi Crwydriaid Llanelli fyna I just chwarae'n llydan a cael y meddiant, cael y tiriogaeth. Oedd un pas mae Nick Gale wedi torri mas o le a 2-3 chwaraewr Glyn-nedd. A ni Lewis Jones wedyn sy'n torri nôl mewn, cwmpo ysgorau gorff, sydd yn denu'r tacl uchel na. Ie, just touch yn uchel gan Jed O'Reilly, sy'n wyneb cyfarwydd ar S4C. Yr gic yn dod yn gywir. Unwaith eto gan Nick Gale. Crwydriaid Llanelli 10, Glyn-nedd 6. Wel, mae fe jyst yn rhoi pwyslais yn yw ar pwysigrwydd disgyblaeth yn y gêm, ond mae'r ddoi faswr gyda ddoi trod grif arnyn nhw, maen nhw digon hapus I cymryd y cicio maen rhywman. Ie, fel ti'n sôn, Dylan Francis, mwy o bwyntiau I Glyn-nedd. 195 erbyn hyn, a Nick Gale hefyd prif sgoriwr pwyntiau i'r Crwydriaid. Bellach ar 274, felly digon o bwyntiau rhwng y ddau giciwr. Owain Watts, ceisio bod chydig bach yn cheeky fan'na. Dyfarnwr ddim yn hapus gyda e. Llanelli yn cwrs o'r gic yn effeithiol. Tacl fawr, mae'n ynod gorfforol. Yma yn yr 20 munud cyntaf. Hold fun forwards. Okay. Gic grefftus lawr y cae. Llanelli wedi'w darllen ni. Weeds gyda'r gic. Take it in! I mewn I ddwy ar 20. Glyn-nedd, Griffiths. Yn rhoi di syth lawr y cae at Rodri Owens. Dwi'n meddwl y bachwr yn aros yn ôl yn barod I gasglu. Wedi ynysu chydig fan hyn. Not on the ball. No. Os maen nhw'n lledu fe'r chwyth fan hyn, mae'n niferoedd gyda'r Llanelli. Bale chydig yn araf. Tro yma. Yn y waglet tu ôl I ardal y dacl. A Nick Gale, dwi'n siŵr iawn sut mae di'r llwyddo I gasglu yna. Lloyd Pike yn tasgu hi mlaen. Yn siomedig gyda hi'n, oedd hi'n gyfle mawr i'r Crwydriaid. Wel, mae da Nick Gale yr esgyd a'r dwylo, os ydw na'r ail tro nawr ni'n gweld sgiliau trafod e'r Bale. Ie, Bale yn disgyn yn ffafriol I dwylo Nick Gale a Lloyd Pike. Mae thi credu bod oedd I gadael I hwnna fynd. Na, mae fe'n rwystredig, oedd e'n gwybod yn oedd edrych niferoedd gyda nhw lawr o'r ochr dywyll na. Ond Crwydriaid Llanelli sy'n edrych yn llawer fwy bygythiol ar y foment gyda pêl mewn llaw. Crouch! Ie, yn sicr. Bind! Yn fygythiol.
yn ymosod Crwydriaid Llanelli, a mae Glynneath i gwneud yn dda i aros o fewn 4 pwynt. 2 gig gos byd yn hyn i Glynneath. Lads, no one is stable. We're still trying to hit the match before the balls come in. Let's get that stability and balance. Farnwr yn cael gair sydyn gyda'r 2 rheng flaen i fod ychydig mwy disgybledig. Hold us. Crouch. Bind. Set. Mae hwnna'n well. Mae'n ornest, agos. Da iawn. Gwaith da gan Josh Weeds sydd wedi dwy ni. Cyfle fan hyn felly i'r Crwydriaid i geisio cael cais y sefyllfa anhebygol gyda Glynneath yn bwydo'r sgrym. Gale, y bas yn fflat, ydy hwnna wedi mynd ymlaen i ffwrdd. Okay, that is still forward. Was there a deliberate drop on first? Bron i Glynneath ryngipio hwnna gyda Harry Morgan. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol ar ochr agosa yn cael gair gyda'r dyfarnwr. Lads, we lead with the arm. It's deliberate. Okay, we're left with one arm and not realistic. Deliberate. Mae gig gosb yn erbyn Harry Morgan. Mae gen I weld o eto. Y gwaith da i ddechrau gan Josh Weeds. Ond y gig gosb yna, a dyma hi eto, Sioned. There's a lot of running, isn't there? Yeah, y pas gywir yw mae'r pas yn hollol iawn. Mae fe'n gweld Lewis Jones fyna. Gweld 2 dyn erbyn 1. A mae fe'n ymestyn y fraich na mas. Mae'n gwybod beth o fe'n neud. Dwi ddim yn unrhyw safle i ceisio dal y bel yna. Ac eto fel ni'n dweud, mae disgybleth yn hynod o bwysig mewn gêm fel hon. Ni'n gwybod bod Nick Gale yn gallu cicio rhain. It was clever across, but the ball came out, but we both props just need to square. Ond eto mae Crwydriaid Llanelli'n amlwg yn cael... Maen nhw'n cael peth gorechafiaeth yn y sgrym. Oedd y sgrym na'n mynd ymnôl. Ar mewnwr wedyn i Josh Weeds, oedd e jyst yn fwy effro i'r bel na'n cefn y sgrym ac ennill y bel nôl i'w dîmau. Nick Gale yn pwyllo. Ac yn rhoid hwn rhwng y pist. A mae'r Crwydriaid o flaen o 7 pwynt erbyn hyn. A mae Lloyd Lewis ar ochr y cae, a mae ganddo fo gwmni. Yeah, fi ma da Sean Gale, prif hyfforddwr Llanelli Wanderers. Sean, your boys just nudged over another penalty to make it 13-6. You happy with what you've seen so far? Yeah, it's 2 good sides out, to be honest. In all fairness, they're playing really well, both sides. But yeah, as I say, we had a few opportunities and we've taken them brilliantly. But it's a tough game and there's nothing between the teams at the moment. Both teams are playing extremely well. Glynneath are really good over the contact area, but we're looking quite dangerous with ball in hand. But we just need to keep the territory game going. And when we're in the red zone, we've got to take our chances. Yeah, you've won every game bar 1 this season. Did any preparation change this week looking to this final? No, I've just got a great set of boys. They were really keen to do well. You know, they train hard. You know, they're a very fit team, and yeah, it's really trying to keep them calm, really, to play at this level. You know, so it's been good. Thank you, Sean. All the best, mate. Cheers. Braf clywed gan Sean Gale yn fanna. Mae'n glir y dylanwad mae Sean Gale a Nick Gale wedi cael ar y tîm Crwydriaid Llanelli. Maen nhw wedi bod ar dan a'r ddau yn hanfodol i lwyddiant y tîm. Maen nhw wedi bod ar dan, a mae'r ystadegau yn siarad am eu hunain. Maen nhw ar ben y gyngrair gyda 74 pwynt. Maen nhw wedi ennill 1 gêm y tymor yma. A yn y 3 gêm diwetha mae'r Crwydriaid wedi chwarae, maen nhw wedi sgori 181 a bwyntiau. Felly mae hwnna'n rhagorol iddyn nhw. Ond fel mae fe'n dweud, maen nhw ymbygythiol gyda'r bel neu dwylo nhw. Mae'n rhaid i nhw just manteisio fwy ar y cyfleoedd nhw i falle a hefyd manteisio ar y tiriogaeth. Ond cic arbennig fan hyn gan Lewis Jones i roi Glynneath nôl lawr mewn i hanner unen. Tackle da gan Rodri Owens. Iwthio Glynneath yn ôl a fydd awn nhw i lawr y cae gyda Scott Hawkins. Bas yna yn gofyn lot am Lewis Jones. Ysdi gwneud yn dda i gasglu hwnna ac i gadw meddiant. Gale, a mae hwnna'n gic hyfryd a mae'r gwagle yna. Mae'r ras, pwy sy'n cyrraedd gyntaf? Dwi'n credu na prop Glynneath sydd cyfle yma i gyrraedd y bel.
cyflyma neu'r agosau i beth? Na ddeud cyflyma, dwi'n siŵr sy'n well gen o cyflyma hefyd. A mae'n gico i Glynneath. Elbows to throw, we've got to tackle. Ar y llawr, Lloyd Pike. Kane Rhys-Jones hefyd yn troseddu. Ond y gic o'ne gan Nick Gale i ddarganfod Gwagle. Dod allan o'n unlle. Do, newydodd e cyfeirio y chwarae, yn dod nath o'r spiral na mewn. Cor prop ma jyst yn dod ar draws, cyfro'r backfield. Chwarae teg, Gareth Hall. Chwarae teg yma. Yeah, time's off. A just fan hyn, twod, fe oedd y dyn cyntaf yna, Kane Rhys-Jones, ond just colli i gyd bwysodd e gyda Penelin ar y llawr. Dwi'n meddwl bod Gareth Hall wedi anafu ar ôl rhedeg ar ôl honne. Dim Gareth Hall ydi hwn, ond mae'r ochr agos yma, mae'n mond yn cael nôl mlaen, nôl fyny i'w drau. Dwi'n siŵr os mae di blino neu os mae di anafu, ond mae'n edrych fel bod o'n symud gant y cant. O'n i gael hwnna yn y Kit Kat pan i ware, pan ti'n moyn brec bach, jyst yn cymryd penglin. Mae'n bwysig gael Kit Kat bob un a hyn. Ond tafliad fydd i Glynneath pan ddawn ni nôl i'r chwarae. OK, then water off, lads, players up. Ond fe gawn ni chydig o sylwadau gan Ifan Phillips a sut mae Ifan yn meddwl mae'r gêm yn mynd ar hyn o bryd. Ie, yn credu bod chi wedi taro'r hoelen ar ei phen yn y bwlch sylwebu fyna. Fi'n credu mae'r disgyblaeth yn mynd i fod yn enfawr. Wnaethon ni sôn fan mor bwysig bydd y gêm gico ar ddechrau'r raglen a fi'n credu na'n union sio mae'r gêm am ni fynd. Mae'r ddoi, mae'r maswr i Glynneath a i Llanelli Wanderers. Mae da chi Gale sy'n lle'r gico yn gywir iawn gyda'i anal e tuag at y pus. So fi'n credu bydd y gêm gico yn bwysig a hefyd mae'r ardal dacl na mynd i fod yn hanfodol bwysig. Ie, diolch Ifan. Ifan hefyd yn meddwl na'r frwydr rhwng y ddau giciwr sy'n mynd i fod yn hanfodol. Ond yr ardal gorfforol na hefyd o'r gêm sy'n hefyd i weld yn gynnar yn y gêm yn enwedig gan y Crwydriaid yn rhoi tackle. Dwylo gwych. Josh Weeds. Hyfryd gan y mewnwr. Steph Phillips. OK, noise. Crwydriaid Llanelli dal yn dod mlaen, y bêl ddim yn gywir. Glynneath. Mae'r bêl. Gwaith da, Kane Rhys-Jones yna. Bêl yn mynd nôl ymlaen yn y meddiant Llydian Morgan. Yn dod nôl mewn i'r dacl. Weeds gyda'r bas o drws cefn. Gale yn torri nôl tu mewn. Mae Crwydriaid Llanelli i weld y mwynhau hunain yma yn y Principality. Dadlwytho unwaith, dwywaith bron mewn i grafangau Kane Rhys-Jones. Glynneath yn rhoi y gic lawr y cae a maen nhw wedi gwneud yn wych. Mae'n uchel gan Aled Evans, fydd o'n siomedig gyda hwnna. Oedd ddim ys yn ei hwnna, oedd wedi gwneud y gwaith caled gyda'r cwrs. Bach o gyffro falle yn gweld, taw un ar un oedd e gyda'r llinell ochr wrth ymyle. Ond just y ffordd mae Crwydriaid Llanelli yn chwarae ar y foment. Maen nhw wir wedi adeiladu hyder nhw dod mewn i'r gêm. Mae'n just gweld fan hyn. Tackle i'ch ar amlwg. Un o'r reina di gweld Lewis Jones wedi ynysu yn gwybod fes o'n gallu rhoi tackle nerthol ar Jones. Aled Evans ddim cweit wedi cael hwnna yn gywir y tro hwnna. Ond fel o ti'n sôn, Sioned, y trafod gan Crwydriaid Llanelli yn enwedig Josh Weeds, dwywaith yn y cymalau dwytha chwarae. Mae'n mwynhau hun, mae'n ceisio gwneud passes slick, mae'n braf i weld. Odi, a mae fe'n rili rheoli'r chwarae ar y foment fel mewnwr. A beth sy'n ddad fe, yw ddim jyst yn pasio o bes y rac. Beth mae'n neud yw, mae fe'n symud canllath falle bach gyda'r bêl, so wedyn yn denu rhoi ymheuaeth mewn y llinell addyffyn, hytrach na edrych lan wedyn ar pwy sydd o flaen nhw, maen nhw'n cadw golwg arno fe, sydd wedyn, pan mae fe'n rhoi'r bas mewn, mae'r ymosod wedyn un cam o flan yr amddiffyn, a mae fe'n, mae da fe'r gêm dadlwytho, mae da fe'r gêm gicio, mae fe'n gweld y gwagle, a mae fe wir yn gyffeiliad i Crwydriaid Llanelli ar y foment yn y gêm hwn, ond eto, mae rhai nhw cymryd fwy o'i cyfleoedd nhw a croesi'r llinell, y llinell cais a pan maen nhw yn ddwy ar hugen Glynneath. Yn sicr, digon o rygbi dal i ddod ar S4C heddiw yma. Cwpan y bencampwriaeth Bargoed yn erbyn Ystrad Tronda. Y rhaglen yn dechrau am 3 o'r gloch. Ac yna yr un mawr, Cwpan yr uwch gyngrau'r Merthyr yn erbyn Llanymddyfri.
Y gig gynta o hwnna am hanner awr wedi 5 ond ymunwch â ni am chwarter wedi 5. Y Geil gyda'r gic lawr y cae unwaith yn rhagor. Geraint John yn mwynhau hun yn y Principality wedi bod yn brysur yn gwylio y gemau dros yr wythnosau diwetha yn y Road to Principality. Digon o gemau wedi bod yma yn y Stadiwm. A hon y cyntaf o 3 heddiw yma ar ôl 4 yma ddoe. Ar hyn o bryd, y Crwydriaid sydd ar y blaen. Bel nôl tu mewn i Josh Weeds. Tasgu allan i Lewis Jones, sydd yn cael ei dynnu i'r tir. Rhys Jones. Y blaen ysgellwr. Lloyd Pike. Glynneath dros y bel. Mae'r Crwydriaid yn dal ymlaen i'r meddiant. Rodri Owens yn ceisio cadw'r dwylo yn rhydd i ddadlwytho. Mae wedi mynd ymlaen tro yma gan y capten. He's lying on top of him, he can't move. Back to the knock-on. Ie, trel gorfodi tamau bach ormod o'r chwarae fyna falle. Ond i'r sylwi fyna, Glynneath ddim rili yn rhoi niferoedd mewn i'r dacl hapus i just daclo nôl ar ei traed yn gyflym. Ni'n gallu gweld y syniad fan hyn. Mae fe wedi mynd i'r ysbryd wan. Just treo cael y llaw ddyn a'n rhydd. Ond tacl dda yn diwedd efo'n Sean Tennant o'r tu ôl, oedd ddim yn disgwyl hynny. The ball's come out, yes. Ie, oedd o wedi curo Scott Hawkins mewnwr. Ie, Scott Hawkins sy'n chwarae i Glynneath yn gemder i Joe Hawkins sy'n chwarae i Gair Loyw. A fo fydd yn bwydo mewn i'r sgrym nes yma. Crouch! Bind! Bydd y farnwr eisiau gweld cael ei gosod unwaith yn rhagor. Chydig mwy o wagler rhwng ddau dim, ond dwi'n siŵr bydd Glynneath yn edrych i roed hon i lawr y cae mor bell a phosib. Ie, bydd rhaid. Maen nhw'n gofyn am job nawr o'r pac. Mae angen sgrym sefydlog i nhw gallu just gwaredu'r bel allan o ddwy rhig yn ei hunain. Crouch! A na un peth ni heb rili gweld llawer o gêm yma, na fe, yw'r maswyr yn rhoi'r bel allan. Mae'r bel wedi bod ar tir o chwarae am niferoedd y ffei am gêm hyn. Ie'r chwarae'n dyn. Gan y ddau dîm. Gic gosb yn erbyn Crwydriaid Llanelli a Glynneath. Yn cael cyfle i roed hwn am yr yslys agos yma ar ôl y sgrym dyn yna a Francis. Fe mae yna'n gig hyfryd i lawr y cae, just tu mewn i hanner ei hun. A mae Lloyd ar ochr y cae a mae ganddo fo fwy o gwmni. Yeah, fi ma da Grant Bignell, prif hyfforddwr boys ma ar y cae. Can I just gofyn, can I just ask, how do you think the boys are doing so far? How do you feel about their performance? They're playing really well. We've played a lot of rugby. It's a one-score game, which is really important. At the moment, we're probably just losing the kicking battle. Overall, I would say, but you know, I think we just need to manage that sort of middle zone a little bit better and build a bit more pressure on them. I think we've let them sort of kick out quite easily, and we're sort of working hard to gain the territory back. Yeah, I was really impressed with the quality, the standard of rugby being shown today. What do you think about, considering it's Division 1, the boys are playing both teams very, very well. What do you think about the Division 1 and the occasion today? Yeah, there's a lot of ball in play time today at the moment. Two teams, I think, want to play a bit of rugby. You know, good up front, good solid packs, but good kicking game, and you know, backs will want to run the ball as well. But yeah, you know, I think the standard of rugby's grown. I think that's just over the years of juniors and minis sort of improving the sort of standard. Yeah, great. Grant, all the best, mate. A mae'r Crwydriaid nôl i mewn nwy ar hugen. Glynneath, Grant Bignell yn o siomedig i weld ei dîm yn colli'r bel o'r linell ne. A mae'r Crwydriaid nôl yn nwy ar hugen Glynneath. Maen nhw angen pwyntiau yn fan hyn. Maen nhw wedi mynd mewn i'r dwy ar hugen. Sawl gwaith erbyn hyn sgorio ei cais cynta. Gwaith da, trafod gwych gan y Crwydriaid. Josh Weeds, sut dal yn mynd, mae'r bel gyda Steffan Phillips. Angen bod yn sydyn fan hyn, y Crwydriaid, y bel allan i'r ochr agosa. Chop neis ar Ryan Evans.
y capten, Rhodri Owens. Off the boot. Dyfarnwr yn hapus bod hwnna i ffwrdd o'r droed. Dangos chydig o nerfusrwydd gan y Crwydriaid. Glynneath yn ymroi neb mewn i ardal dacl ar foment. Mae'n gwybod pa mor bwysig yw i cael chwaraewyr ar eu traed. Lloyd Pike. Cael ei dynnu lawr gan James Parry. Mike Giggles. Glynneath. Gwaith da yn amddiffynol. Yn troi hi o dan bwysau. Ac yn aros am ei cyfle i daflu dynion mewn i ardal y gwrthdaro. Aros am ei cyfle, a wnaethon nhw'n arbennig hwnna. Ni'n sôn am ymosod Crwydriaid Llanelli, mae fe'n bwysig hefyd rhoi clod i amddiffyn Glynneath. Maen nhw'n gweld eu hunain yn y safle yna cwpl o weithiau nawr, eto ddim ildio dim cais. Ond ni'n sôn o ryc da nhw yn y sianel llydan fyna, ond nhw'n ymroi neb mewn y dacl fyna, ond unwaith wedyn maen nhw'n gweld chwaraewr yn cael ei nysu, dyna pryd maen nhw'n mynd i hela am y bêl. Ond bydde Crwydriaid Llanelli yn rhwystredig iawn am y cyfleoedd maen nhw wedi cael yn y ddwy ar hugain, a maen nhw heb dod i ffwrdd â cais arall eto. Ti'n sôn am y cyfleoedd yna, sawl gwaith di mynd mewn i'r dwy ar hugain. Just angen bod chydig mwy cywir gyda pasio ar yr un donfedd mae i weld bod nhw'n mynd chydig yn gyffroes pan maen nhw'n cyrraedd y dwy ar hugain, yn dydi? Mae angen nhw fod yn llawer fwy am y neddgar o fewn y safle yna o'r ca hefyd. Glynneath llwyddo i ddal y meddiant. Dafliad yn hir. Mae'r Crwydriaid i dwy'n hon, dwi'n meddwl. No one's took the ball. We just got the contest. Mae'r Crwydriaid yn gwneud pethau'n anodd i Glynneath ar y llawr. Ond yn dod i ffwrdd gyda'r bêl yn y diwedd, yr wythwdd. Luke Weaver. Dal i fynd dros y bêl. Mae Kane Rhys-Jones. Mae Kane Rhys-Jones yn bod yn amlwg yn yw yn y gêm o'r belled. Riley bron yn bylchu. Giggles, rhad i roed i ffwrdd gan y Crwydriaid, ac yn syth yn gweld y cyfle Aled Evans, y capten. Ceisio gwneud y mwyaf o amddiffyn, y Crwydriaid yn cysgu. Gic dda i lawr y cae. Yn gwneud yn rhai gyrraedd yna, Lewis Jones. Mae'n rhoi ti allan am dafliad i Glynneath, ond mae'n rhaid dweud mae Glynneath yn edrych fel bod nhw'n dechrau cynhesu. Dechrau cynhesu, ond maen nhw hefyd yn edrych fel nhw'n dechrau blino, ond Sean Tennant i'n dweud eto, rheng ôl bach na, ti'n hoffi'n yna fel bach o maswr, fi'n meddwl. Yn sicr. Na'r ail cic ni'n gweld yn neud. Mae fe jyst yn dangos effaith cyflymder bêl. Pan chi'n lledu'r bêl, pan chi'n denu'r dyn, jyst pasio'n gyflym, pasio'n syml, mae fe'n creu y gwagle yna. Ond eich gweld mae'r ddoi dîm nawr, chwarae'r ca, falle bach mwy eang, bach mwy o faint am beth maen nhw'n arfer gyda. A ni yn gweld y blinder nawr yn dechrau cico mewn jyst bach cyn hanner amser. Wel, yn ddiddorol i ti ddweud bod o'n edrych fel maswr. Mae Sean Tennant yn ôl website Glynneath. Mae wedi chwarae'n bob un safle, ond am safle'r prop. Felly, actually, dwi'n meddwl bod ti'n gywir yn dweud bod yn gallu chwarae safle'r maswr. A dyna fo chwarae unwaith eto yn y Principality. Allan o'n i weld o'n symud i'r olwyr erbyn diwedd y gêm. Falle newn ni, falle mynd diwedd eirfa fe, falle newn ni gweld yn war y prop, achos y hynna ti'n mynd mewn rygbi, lle am ar rhif ar y gefen yn mynd. Wel, mae frawd Craig Tennant yn chwarae yn y rheng flaen, ac oedd o'n chwarae'n safle'r 8 o'r 10 mlynedd yn ôl, felly falle newn ni weld o'n neud yr un symudiad. Na ni, lle gethau cwtshau frawd ac yn diwedd y tymor nawr. Ie, sicr, ond Craig Tennant, prif sgoriwr Glynneath tymor yma, wedi dod a digon o wenau i'r dorf. A'r Crwydriaid wedi dod lawr yn ei niferoedd i wylio'r gêm heddiw yma. Braf gweld plant yn cael ei hysbrydoli gan ei seir lleol yn Crwydriaid Llanelli. Mae pawb mwynhau gweld ei hun ar y sgrin mawr, yndi? A mae hwnna'n gret i weld, achos dyna beth yw pwysigrwydd dydd fel un yw, wrth gwrs yn amlwg mae ti doi dîm sy'n moyn ennill y Cwpan, sy'n moyn ennill y gystadleuaeth, ond mae'r dylanwad yr argraff mae fe'n cael ar y plant bach y genedlaeth nesaf, fe hynod i'r pentref neu'r tref lleol, mae fe'n enfawr, mae fe'n diwrnod i bawb. Advantage, knock on. Bêl maen gan Glynneath Llanelli. Wedi dwyn y bêl, tafliad Glynneath. Mae yna broblem yn fanna ar hyn o bryd. Dyn nhw'n cweit yn llwyddo i ennill meddiant yn ôl
o'r tafliadau. O, mae'n fwlch mae'n un i Jordan Griffith am dacl. Josh Weeds. Ond mae o di bod yn wefreiddiol yn yr hanner cynta i'r Crwydriaid. Mae cyflymder llinell amddiffynol Llanelli yn braf i weld. Mantais i Glyn-nedd. A dwi'n siŵr fy ni'n gweld Glyn-nedd yn ychwanegu o leia 3 phwynt i'w sgôr o'r gigos yma. Ie, gan ni dweud 3 phwynt yn penderfyniad cywir. Wrth gwrs, os mae'n gicio fe yn munud o 9. A wedyn gobeithio ni wedyn bod nhw'n mynd mewn hanner amser o leia 4, dim ond 4 pwynt tu ôl iddi. Ar sail y chwarae, dwi'n meddwl bod o'n deg i ddweud bod Glyn-nedd yn ffodus i fod efo 9 pwynt ar yr hanner amser. Odyn, y Crwydriaid byddai'r tîm falle sy'n mynd mewn hanner amser fwy a rhwystredig o'r cyfleoedd maen nhw wedi golli. Ond wrth gwrs fel ni wedi clywed o'r ffordd o'r ddoi ochr, mae'r gêm cicio yn bod yn hynod o bwysig, felly mae'n bwysig nawr bod e'n cael y 3 phwynt o hyn. Ie, Dylan Francis, 100% gyda'r ciciau hyd yn hyn yn y gêm. Yn pwyllo, gobeithio, torri mantais Crwydriaid Llanelli i lawr i 4 pwynt. Mae'n edrych yn hir, mae wedi troi rownd cyn gweld i mynd drwan. Perffaith gan Dylan Francis. 3 allan o 3. A 9 pwynt i Glyn-nedd. Yn torri mantais y Crwydriaid lawr i 4 pwynt. Dim ond 2 funud i fynd cyn yr hanner, Sioned. A fel ni'n dweud, Crwydriaid Llanelli falle fydd yn teimlo fel bod nhw wedi cael goruchafiad yn yr hanner gyntaf. Ond os ti yn ngharfan Glyn-nedd, beth ti'n meddwl maen nhw angen newid yn mynd mewn i'r ail hanner? Wel, byddwn ni jyst yn dweud nhw falle i jyst bod yn fwy am y neddgar a'i waren nhw. Ceisio conio. Jed O'Reilly wedi dwyni, ond mae'r bêl wedi mynd ymlaen. Dim cyfle i wrth ymosod. That is correct, yeah. Ie, byddwn ni mwy thebyg yn nhw hanner amser. Maen nhw wedi gael y hanner cyntaf, maen nhw wedi gael y 40 munud cyntaf allan o'i system nhw. Mes nhw'n mynd allan ail hanner. Let's go, lads! Bod yn fwy am y neddgar efallai, gyda fwy ymddiriaeth yn eu ffordd nhw o chwarae. Ar y foment, maen nhw'n eog o rhoi y cyfleoedd a rhoi'r bêl nôl yn bach yn rhiawdd yn adael dacl i Crwydriaid Llanelli. Ond eto, jyst falle edrych am y tiriogaeth na, edrych am y gêm gicio na, ble i roed ar y ca, fod yn fwy tactegol yn yr ail hanner. Sean Tennant yn erbyn Ben Chiffy yw'r frwydr ar yr ochr dywyd o'r sgrym. Mae'n rhaid dweud, mae'n gyfle da fan ein i'r Crwydriaid, just tu allan i'r 2 ar 20. Weeds yn dod i ffwrdd gyda'r bêl, y bas yn cyrraedd. Lewis Jones sy'n rhedeg allan o le ar yr yslys bella, llwyddo i dorri nôl tu mewn. Glyn-nedd yn sydyn i ffwrdd o'r linell. Gareth Harvard. Bwyta metre manne. Bale wedi mynd yn ôl. Gale sy'n casglu'r bêl. Rhowch ben i Ben. George. Ryan Evans. Cloc. Wedi troi'n goch. Felly dyma fydd chwarae ola'r hanner cynta. Mae'n gyfle i'r Crwydriaid i ymestyn ei mantais fan hyn. Weeds yn ceisio ffigio. Cadw'r bêl yn fyw. A mae hwnna wedi mynd ymlaen gan y Crwydriaid. Felly, bydd ddim yn gyfle i'r Crwydriaid ychwanegu mwy i'w sgôr ar ddiwedd yr hanner gyntaf yma yn Ffeinal Cwpan Adran 1. Crwydriaid Llanelli 13, Glyn-nedd 9. Ymunwch â ni ar ôl y toriad byr yma i glywed yr hanes ar yr hanner cyntaf.
Croes yn ôl I Gaerdydd, Crwydriaid Llanelli 13, Glyn-nedd 9 yw'r sgôr ar yr egol. Sim lot yn gwahanu i'r ddau dîm yma, sim lot yn gwahanu ddwy set o gefnogwyr chwaith sy'n gwybod mai dyma bydde'r tro cyntaf I naill dîm ennill y cwpan. Ond Ifan Phillips, Llanelli ar hyn o bryd y tîm sy'n edrych yn fwy peryglus gyda'r bêl yn ei dwylo? Ie, yn bendant, fi'n credu, mae'n siŵr o'n anodd iawn I weid falle pwy tîm bydde'n hapusach gyda'r rhan cynta. Yn amlwg, y Crwydriaid yn hapus bod nhw ar y blaen, ond maen nhw wedi colli sawl cyfle mewn i'r dwy ar hugen, a just y cwyrdeb na ddim cwait lan i'r safon, falle bydde nhw di gobeithio, maen nhw wedi cael y cyfleoedd, ond ddim yn gallu troi'r cyfleoedd na mewn I bwyntiau, ond Glynneath bydd nhw'n hapus iawn, dim ond 4 pwynt yn gwahanu nhw, mae amddiffyn nhw wedi bod yn gryf iawn, maen nhw wedi bod yn gorfforol iawn yn ardal y dacol, a mae Cico Dylan Francis yn edrych yn gywir iawn. Right, wel, yr ail hanner ar fi'n cychwyn. Sef Hughes and Phil Steele are your commentators in English, ond draw ni yn y Gymraeg, Siôn Paris a Griff McKee. Cool. Simon's on your chase. Diolch, Lauren. Yr ail hanner ar y ffordd yma yn y Principality rhwng Crwydriaid Llanelli. Glyn-nedd yn ffeinal Cwpan Adran 1, Crwydriaid Llanelli ar y blaen. O 13 pwynt I 9, a ddim wedi darllen hwnna. Yn gywir Harry Morgan. Mae yna lot o bwysau ar Jordan Griffiths, cefnwr Glyn-nedd fan hyn. Mae'n edrych fel bod o wedi gwneud gwaith da I reoli ac I amddiffyn y bêl. No. Pike dros y bêl. Glyn-nedd yn aros am droed fe, Scott Hawkins. Hold round the kick. I roed I lawr y cae. Mae wedi cael ei tharo lawr gan Crwydriaid. Mae'n gic gos byth bynnag I Glyn-nedd. Cyfle I fynd lawr y cae. Mae Glyn-nedd yn creu problemau cynnar I nhw hunain yn yr ail hanner. Ie, pwysau cynnar fyna wrth y Crwydriaid. Eto, ddoilir rhengol Crwydriaid Llanelli, Chiffy a Rhys Jones. Gweithio'n dda gyda'i gilydd anffodus. Rhys Jones yn hollol gywir dros y bêl. Ond wrth gwrs mae angen I Chiffy yna symud I ffwrdd ar y gadw. Ond mae fe'n rhybydd gynnar unwaith eto I Glyn-nedd a dechrau'r ail hanner yma. Ie, yn sicr yn rhybydd I Glyn-nedd. Dylan Francis, maswr I Glyn-nedd, wedi cicio pob pwynt i'r cochion hyd yn hyn yn y Principality. Mae'n rhaid dweud 3 cicos hanfodol I Glyn-nedd. Ac unwaith eto, di'r lein ddim wedi bod yn gweithio 100% I Glyn-nedd. Advantage. Hon yn uchel ar y Crwydriaid. Weeds. Y bas yn fflat I mewn i'r Rhydian Morgan sy'n troelli nôl mewn Okay, yeah, we've lost the forward there. What the hawk on? Glyn-nedd, ond Glyn-nedd eto y tafliad, dyn nhw'n cweit di sortio'r lein o gwbl yn ystod y gêm. Maen nhw'n colli lot o feddiant ar ôl cael gic gos, mae hynny angen bod chydig mwy disgybledig ganddyn nhw. Oedden bendant o'n a wedyn, so felly maen nhw'n colli'r bêl lle gyntaf, wedyn mae diffyg disgyblaeth yn rhoi'r y tacl uchel I ffwrdd. Ni'n gwybod bod Nick Gale yn gallu cyrraedd y postio fan hyn, ond dyma pam mae fe'n bwysig hefyd I sôn, fi gwni i'r sôn tipyn o weithio fan hyn o ti'r gêm cicio, dyna pam mae fe'n bwysig bod Glyn-nedd yn rhoi I hunain nos mewn I hanner Crwydriaid Llanelli, y tiriogaeth yn bwysig I nhw, mwyn nhw falle wedyn gorfodi a cicio cosbi hunain fel bod David Francis wedyn yn gallu mynd am y trwffyn. Dyna'r y foment, maen nhw dros yn rhoi cyfle o cyfle I Nick Gale. Gale, 3 allan o 3 yn y Principality hyd yma. A dwi'n siŵr dwi'n gobeithio chwipio hon dros y pys. Hon di'r gic hira iddo fo hyd yn hyn. Doedd o'm I weld yn bles gyda hwnna yn syth. Wedi gwthio i'r chwith o'r postyn. Dehangfa fyna I Glyn-nedd. Ie, dehangfa I Glyn-nedd. Nick Gale yn siomedig. Ond oedd hi'n gyfle hir. Gyfle annisgwyl o Morddofn yn ôl yn hanner Glyn-nedd. Gale nôl ar y bêl yn rhoi di'n uchel. Waith da gan Glyn-nedd yn casglu Sam Harris. Hold in front! Ar yr ochr agos yma, mae'n adlamu yn ffafriol
tuag at asgellwr y Crwydriaid. Mynd am yn ôl yn trio darganfod Rydian Morgan. Player is low. O, gwrthrycio dda fan hyn. Steffan Phillips yn dod i ffwrdd gyda'r bêl. Weeds. Yn gwneud yn arbennig, mae dal yn mynd yn pwmpio'r coesau. Mae'n cadw i law yn rhydd, wastad yn edrych am y dadlwythiad. Lot o wafle tu ôl. I nifer amddiffynol y Crwydriaid Llanelli. Mae ras ymlaen yn cyrraedd gynta. Chiffy. O, mae'n ei wneud yn wych i aros ar dir y byw. Mae'n ei dda fan ei aros ar dir o are. Ond mae Glynneath i llwyddo i roed y Crwydriaid nôl. Na ni 2 ar 20 hun. Maen nhw angen exit glan fan hyn, a maen nhw wedi gwneud yna. Mae hwnna'n gic hyfryd. Ie, bod hwnna chi gallu neud, ni'n gallu neud yn well yna fe. Ond mae hwnna'n... I can't hear you, Tom. Hwnna'n dangos chwarae dda fyna gan Glynneath. Maen nhw'n cael y pêl, maen nhw'n lledaenu fe. Jyst anffodus falle oedd y chreuwyr tu allan. Jyst dim cweit ar yr un tudalen pan nath y gic na trwyddo. I roi falle bach fwy o bwysau ar Chiffy fel un i gweld fan hyn. Dim cweit ar un tudalen, i gweld maen nhw jyst yn loncian tymau bach. Nhw ddim ar blaen eu traed. Ond mae fan hyn ar dderchog yn un fel i'r rheng ôl yn aros mewn tir o war. Jyst yn dangos ei gryfder hefyd a'i nerth. Glynneath angen tafliad gywir yn fan hyn. A maen nhw wedi gweithio hi'n effeithiol. Hawkins yn sgipo hi allan. Mae'n ddynion ar ochr agos yma. O'Reilly. Cleared out. Yn cael y daclo. Hawkins yn cysgu. Ddim yn gweld honen. Rholio rhwng i goesau. Cymani ffwrdd. Lloyd Pike. Dydy o'n mynd i adael i Craig Tennant fynd eibio'n hawdd. Troelli a gwthio. Mae Owain Watts. Mae Glynneath dangos beth maen nhw'n gallu gwneud efo'r meddiant. Tennant. Still with the penalty advantage. Pryder gan Luke Weaver. Mae'r cochion dal gyda'r mantais, felly sy'n ni ddim i weld y bêl ma'n mynd allan chydig bach mwy. Mae'n dod y capten. Ie, dim llawer o fantais, felly mae'r dyfarnwr yn tynnu nhw'n ôl. Just tu allan. Tackle, we need to get lower. Ni'n gweld tipyn o tackle uchel ni yn y gêm yma. Ddim yn siŵr ta falle ffitrwydd blinder yw e. Wel, brwydr dda honne rhwng Craig Tennant a Lloyd Pike. Mae tipyn o cyffro yn dechrau mewn nawr o se o, Lewis Jones ei dda fyna. Mae'r gêm yn gorfforol iawn rhwng y ddau dîm fel da ni'n gweld. A dwi'n meddwl fydd yr un tîm yn slofi lawr ar nerth y taclo. Lost now too. Glynneath dod rownd gyda'r meddiant. Mae Glynneath yn dechrau nabod o gwagle nawr yn llyll amddiffyn Crwydriaid Llanelli. Ond y sôn yn gynt o'r ffordd o bod ffitrwydd nhw. Mae nhw'n gweithio tipyn ar ffitrwydd Crwydriaid Llanelli, felly dwi'n meddwl mae fe'n mynd i drwy'n ffrwyth. Dim ond mynd i gael effaith hynny. Ie, mae'n efantais i Glynneath o fewn pellter cicio i Dylan Francis. Felly, sy'n ni'n syni os petai y cochion yn mynd am y pys na fan hyn. Ie, bêl nôl yn wylo. Dylan Francis. Captain. Dyma. Ddim ymdrech i rolio i ffwrdd yna yw e. I know we're keen to try and Gareth Harvard. We need players to roll first. Oedd yn gorwedd ar hyd y bêl. I haven't quite seen it like that. But we've either got players in the way of the 9 or lying on top of the rock. If you want to jackal, roll first. Mae'n edrych o fod ydi anafyn fan hefyd Gareth Harvard. Di chwarae i dîm 16 Cymru yn ei amser. Bellach i'r Crwydriaid. Mae'n ddigon amser dal ar y cloc i Glynneath ddod nôl. Dyma Gipolwg ar y ddau dîm yn cyrraedd. Paratoi ar gyfer cwpan y bencampwriaeth. Bargoed yn erbyn Ystrad Rhondda. Ystrad Rhondda. Wel, y boes yn cael chydig o hwyl gyda'r camera fanna. Ystrad Rhondda nôl am ei hael flwyddyn yn olynol. Ac yn croesi besedd
Na eleni fydd ei blwyddyn nhw. Chydig o tap ar yr ankle, dwi'n siŵr fyddwn iawn i gario ymlaen. Mae'r gic yma'n gic, wel, weddol hir i ddeud y lleia, Sioned. Se ti'n mynd am y gornel, neu os mae Dylan Francis yn credu bod yn mynd i gael ei, waith mynd am y pys beth bynnag? Ie na, os mae Dylan Francis yn hyderus i mynd am y tryffwyn, byddwn ni adael ei fynd am y tryffwyn, achos fel ni wedi gweld, dyw Lein Glynneath ddim really wedi bod yn tanio iddyn nhw y gêm yma. Dwi'n ddefrydol, bydde fe'n rhoi yn y gornel a byddwn ni'n gweld y sgarmes ymudol, ond mae llawer fwy o llwyddiant wedi dod o bwt Dylan Francis na beth sydd wedi dod o Lein Glynneath. Felly penderfyniad cywir, mae pwyntiau'n hynod o bwysig. Yes, mae hon yn gywir. Dim ond pwynt fydd rhwng y ddau dîm. Dwi'n edrych digon hir. O, mae'n gywir hefyd. Dylan Francis. Mae'n cario gobeithio'n Glynneath ar ei gefn. 12 pwynt iddo fo. A mae Max Boyce. A mae o yn licio be mae weld gan Dylan Francis. Falle gawn ni bennill newydd o Hims and Arias am dîm Glynneath os fy nhw'n fuddigol heddiw yma. Mae'r ceisio deud i neges wrth y tîm. Dwi'n meddwl bod nhw'n clywed ti fan i fanne, ond Glynneath o fewn pwynt o'r Crwydriaid erbyn hyn. 4 kick goals i Dylan Francis. Mae'r gêm wir ymlaen erbyn hyn. Falle dyna'r tan oedd angen yn bol y Glynneath. Oedd y tryffwyn dweith yna. Ie, mae'r rhod yn troi yn y gêm. Crwydriaid Llanelli. Wedi amseru hwnna'n berffaith fyd. Ie, Josh Weeds yn cael ei gario dros yr ystlys. Glynneath. Hold in front! O, mae hwnna'n sbeiral hyfryd lawr y cae. Yn adlanu ôl i breichiau Owain Davies. Lawr y cae, mae o'n rhoi di hefyd. Tackle dda ar Luke Weaver. Hawkins. Gyda'r Bailey Watts. O, ben unan. Mae Kane Rhys-Jones yn ysu i fynd dros y Bale eto. Mae Bale di mynd ymlaen gan Scott Hawkins a Glynneath yn dechrau codi'r pwysau ar Crwydriaid Llanelli. Un camgymeriad syml gallu newid trywydd y gêm. Ond un camgymeriad syml, mae just... Byddwn ni'n rhoi cic os y ffordd arall yna, dwi'n meddwl. Ie. Scott Hawkins yn ysgwyd i ben, dwi'n meddwl bod o'n newydd weld. Hwne ar y sgrin fawr yma yn y Principality. Yn ta waith, y Crwydriaid fydd yn bwyd o hon. Mewn i'r sgrym. Rwy'n Josh Weeds. Set! Number 1 around. Weeds yn mynd. O, mae'r dyfarnwr yn tynnu fo'n ôl. Fel bob mewn o'r da. Back of the scrum if you go quickly. Mae wastad isio mynd yn sydyn. A mae hon o fewn pellter Nick Gale am y pist eto. Nath o fethu un o'r sefyllfa yma yn yr ail hanner. Yn cael cyfle arall yma'n un. Ond dyna'r sgrym unwaith eto. Gale yn pwyllio. Dwi'n meddwl mae Owain Watts yn gwneud ei griau reit nesaf i Nick Gale. Wrth i Gale fynd drwy'r rŵtîn. Gyda tamed o'r glaswell o'r Principality yn Ffeinal Cwpan Adran A. Sa'n gwybod pan mae'n taflu'r porfa yna, mae'r tŵr gais yn gwynt yma. Sem gwynt yma. Dwi'n meddwl dyna'r rŵtîn arferol. Dwi'n siŵr bod o'n wahanol iawn lawr yn Llanelli pan nhw'n chwarae. Ond Gale, diolch mi weld. O, ddo'n licio hwnna. Rhwng y pist, y gic yn gywir gan Nick Gale. 4 pwynt rhwng y ddau dîm erbyn hyn. A mae Lloyd Lewis gyda chwmni.
Yeah, so I'm here with Grant Glynneath, head coach once again. Unfortunately, to concede that penalty, but it seemed like a big momentum shift in the first 10 minutes of that half. What did you tell him at half-time? It was a bad move on your part then, just before the interview. But yeah, we started building the scoreboard, started building a bit more pressure. We started playing a little bit more rugby as well. We asked them to attack them a little bit more, just make the kicks a little bit more contestable, so we can make them 50-50s and try and get the ball back. I think we're better at the breakdown now as well. We're just clearing past the ball a bit more. So yeah, we just build momentum. We're building down, and we're getting some penalties. I think which we probably missed out the first half on the 50-50s, but yeah. Yeah, well, I've said the momentum has definitely shifted in that first 10 minutes. I can see a try come in, 4 penalties so far. If you had to put your money on it, who's going to get the next try for Glynneath? Next try for Glynneath, Jed O'Reilly. Jed O'Reilly, my boy, Jed O'Reilly. Nice one, Grant. Cheers, mate. Thank you very much. Back to you, lot. Yeah, Jed O'Reilly a Lloyd Lewis, ffrindiau da, best mates. A sy'n braf i weld Glynneath yn cael cais i geisio newid tywydd y gêm. Mae Harry Morgan wedi ildio gigos yn fan hyn. Taro i mlaen gan Harry Morgan. Eto, camgymeriadau syml i'w rhwystro, ond dan bwysau ffeinal Cwpan Adran a mae'n hawdd gwneud camgymeriadau fel yna. Hawdd gwneud y camgymeriadau, ond eto mae'n rhaid rhoi clod i'r amddiffyn pan mae hwnna'n digwydd. Maen nhw'n rhoi y pwysau arno, maen nhw'n gorfodi'r camgymeriadau. Peth dweitha mae angen i Glynneath neud nawr i trio meddwl bod nhw angen chas o'r gym uchod yna, pryd wedyn maen nhw'n trio gorfodi pethau, trio gorfodi'r pas hir yna. Set! Hold it there! Jack Hart allan. No, it's gone straight across, reset. Scrum. Just gone straight. Mynd i gael ei ailosod, ond mae Jack Hart a sgellwr Crwydriaid Llanelli yr holl ffordd allan yma ar yr yslys agosa yma. Felly, sgwni os welwn ni gic lletraws y fan hyn. Mae'n lot o waglo i flaen o. Ond angen i'r sgrym fod yn gywir gyntaf i'r Crwydriaid. Crouch! Keelan Jewell yn fanna. Bind! 2 ar 20 yw Keelan. I ennill plat y bencampwriaeth gyda Trebanos yn y Principality o'r blaen. Felly, sgwni os fydd o yn codi cwpan arall yn y Principality heddiw. Weeds gyda'r bêl i Pike. Y Crwydriaid sy'n dod ymlaen. Gale yn newid ongl yr ymosod yn mynd nôl. A mae'r ochr bellad sy'n ag at y dorf. Rhys Jones. Okay, off your feet now too. Jewell yn cynnig I hun ar yr ochr bellad, tackle gan Weaver. Neither on the ball. Mae'r Crwydriaid dal ymlaen i'r bêl yn dda, meddiant da, Steffan Phillips. Y dyn mawr yn cario. Ffigiad hyfryd gan Rhys Jones. Jonathan George yn ceisio cadw i'n fyw. Trio gorfodi fe. Maen nhw wedi colli'r bêl yn 2 ar 20 Glynneath. Glynneath sy'n cael cyfle I roed I lawr y cae. Oedd hwnna chydig yn hwyr. Dwi'n syni fod y dwanwr ddim wedi rhoi dim byd am hwnna. Where's the ball, lad? She's there and it's in 15, okay? O mae yn gigos. Wedi gweld hwnna. Dyma y Crwydriaid eto fel o ti'n dweud yn ceisio symud y bêl un yn ormod o bosib. Maen nhw just... Mae'r gêm dod o dan nhw, maen nhw'n edrych amdano fe, mae'n amlwg falle yn rhywbeth maen nhw wedi gweithio arno yn ymarfer. Ond pan ti'n ffeindio'r un ar mewn o 2 rhig yna, mae jyst ysau pwyll am mynedd, mae jyst ysau sefydlu lan y ryc, mynd trwyddo'r cymalau. Ond yn amlwg, gêm dod oherwydd natur hyderus sy'n gyda'r Crwydriaid Llanelli i'r foment, ond mae fe hefyd yn gael yn un. Dyma oedd y rheswm am y gigos. Penderfyniad cywir. Dim yn bod hwnna. Na, mae hwnna'n bach yn bod. Mae Keelan Jewell nath o weld Dylan Francis yn unig. Nath o fynd amdani. Ond o ganlyniad I hynny, un cic lawr y cae, mae Glynneath
yn croesi y gwyngalch mewn I ddwy ar hugen y Crwydriaid. Craig Tennant. Kick-off rhywbeth. Sy'n dod mlaen. Owens sy'n ei dynnu o i'r tir. Sean Tennant. Cadw'r bêl yn byw. Am dacl gan Josh Reeds, dwi'n meddwl oedd hwnne. Tacl enfawr. Jordan Griffiths. Mae'r dyfarnwr yn mynd â ni ôl am y kick-gosp. Josh Reeds. Wel, ni siarad gyda Steph Hughes ar y sylwebedd Saesneg hanner amser. Oedd Josh Reeds ar y bod yn flaen ysgellwr. Mae hwnna'n dacl fel flaen ysgellwr hwnna. Mae hwnna'n dangos I sgilio fe. Ni'r unig mae fe'n gallu pasio, cicio, llywio'r ware, ond mae fe hefyd yn gallu rhoi tackles fel na mewn. So mae fe'n wir yn gyffeiliad fel mewn o'r cofed. Jyst y techneg gywir, mae lawr yn eisiau codi I ddyn. So ni'n sôn yn Jed O'Reilly falle bydd yn sgori'r cais ysawel. Rhaid fe sgoi Weeds den as well. Mae rhaid I ddweud, dwi'n meddwl bod Jed O'Reilly wedi bod ar ochr anghywir I 3 tackle enfawr gan y Crwydriaid heddiw. Falle maen nhw'n trio mynd ar ola. Falle sy'n nhw'n ffario pobl o Gymru. 5 metre line, George. Go on. Switch on top. O'Reilly yn brysur gyda Stone Sadwrn a'r Ellwrec yn diweddar newid I Glyn-nedd Harry Morgan I ffwrdd o'r cae am Joe Hughes gore rygbi Glyn-nedd wedi gosod hon yn dda Vantage entry yn mynd drwy'r cymalau croesi y dinell mae'n edrych fel bod I wedi I dal time out. Mae'n dyfarnwr. Byddwn ni'n cwestiynu fyna, sori, pam nag oes yna cais cos fyna, achos ar ddwy adeg o da Glynneath momentum mynd ymlaen, oedd yr un gyntaf yn y lein, fe nath e bwrw'n hynod y gynnar, a wedyn unwaith to pan yn mynd y hyrdiad mlaen, oedd e'n cynical. Captain. So byddwn ni'n cwestiynu'r dyfarnwr fan hyn sy'n Glynneath. Dyfarnwr yn mynd I gael We've got the early drive, and we've also got a side entry on a dynamic move by number 2. Okay. We need to be better down here. Discipline. I agree with you. Fe oedd e. Fe dath mewn o'r ochr. Just penalty. If you want the line, you can just have it. Fe oedd yn gynnar I mewn. Mae fewn yn gynnar, mae'n codi nôl ar Adran, mae'n dod nôl mewn to o'r ochr. Finland's in the line out, so he's just taking the line out. Line Joes. Just angen bod yn fwy disgybledig Crwydriaid. Os mae Glynneath yn llwyddo I groesi fan hyn, nhw ar y blaen am y tro cynta yn y gêm. Ond Craig Tennant sy'n angen bod yn gywrain. Vantage. Oedd Mennyman oedd y tala. Y Glynneath yn dod ymlaen. Kick-gosp arall. Mae'n rhaid o cerdd y melyn yn hyn. Ie, dyma. Early. Dwi'n meddwl bod nhw'n gallu coelio. A'r capten. If you want the line out, you've got it. Wedi gweld. Taking the line out. Y cerdyn melyn. 10 munud enfawr sydd I ddod rhwng y Crwydriaid a Glyn-nedd y capten. Okay, lads, let's go. Rodri Owens sy'n gadael y cae. Ond allu ddo ddim cwyno. Oedd hi'n amlwg. Na, gath y rybyr a nath ei wneud y to. Werth mentro falle, yn ddim syth ymlaen gyda dyfarnwr. Y Crwydriaid yn cystadlu'n yr awyr o bod wedi dwy'n ni. Ball is here. Wel, moment enfawr yn y gêm. Noisy out! Llanelli I lawr I 14. Nhw dal yn ddwy ar hugen y Crwydriaid, mae hwnna'n oce. Ie, Rodri Owens y capten. 10 munud I feddwl. 10 munud I bwyllio. I cwlio lawr yn bach. Mae'n dafliad arall I Glynneath o fewn 2 ar hugen y Crwydriaid. Cystadlu eto. Mae'r Crwydriaid. A fel ganlyniad I hynny, mae Glynneath yn llwyddo I osod ysgarmes symudol yn effeithiol. Craig Tennant sydd yng nghefn hon. Y Crwydriaid yn gwneud I gorau I ddod nôl. Mae'r Crwydriaid. Maen nhw'n chwarae fod tân yn fan hyn.
Oedden, mae amddiffyn nhw gyda'r un fath o dan y beth sydd am osod nhw'n os maen nhw wir yn dangos cymeriad nhw fan hyn. Maen nhw wedi ildio llawn. Tipyn o ymwysodiadau nawr o'r lein o Glynneath, ond bydden nhw mor wystredig bod nhw'n heb dod bant o rhywbeth. Sean Tennant sy'n fan y... Ollie, we got into a scrum, okay? Ond nhw wedi gosod hon yn effeithiol, yn drefnus, a wedyn, dwi'n meddwl, Steffan Phillips, sgoriwr cais, Crwydriaid Llanelli. Ie, mae fe'n un yn dda fyna. Mae fe'n gwely gyfle, mae'n gwybod mae'n hawdd o fe i ladd y bel. I assume it is. Mae'n ymestyn dros y top. Okay, number 3, sub. Gwaith. Okay, and then 6 for the hookers, come on. Crwydriaid Llanelli, i ddod nôl i amddiffyn hwnna. A gawn ni glywed yn sydyn be mae Ifan Phillips wedi weld yn y chwarae yn yr ail hanner. I don't know. It's not been long since you've had it, so... Okay. Step. Okay. Mark, yeah. Gan ni glywed. Gan Ifan mewn cwpl funudau. All happy, Ollie? Ar ôl y sgrym enfawr yma, mae angen i'r Crwydriaid Crouch! gael y bel yn lan yn fan hyn. Ac i roed i lawr y cae. Set! Y Weeds yn edrych yn fodlon gyda gwaith y blaenwyr. A Jonathan George, maen nhw dal sy'n mewn dwy ar egin ei hun. Mae rhaid ni ddeud, mae Glynneath, maen nhw angen cyfle yn fan hyn. Mae'n dafliad mawr, a pwy well i ofyn am ei farn mewn tafliad mawr, ond Ifan Phillips. Ie, mae wedi bod yn ail hanner cyffroes iawn, y ddoi dîm yn gael y cyfleoedd, ond nawr mae'n gyfnod nawr i Llanelli Wanderers jyst i ddangos i ddawn nhw'n amddiffyn Carden Felen, a mae rhaid nawr i Glynneath treial gael eu chywyrder nhw'n iawn, jyst yn colli'r llinell, ond mae'r pwysau dal arno nhw. Ie, pwysau dal arno nhw, a'r Crwydriaid yn llwyddo i ddwyn y bel gan Glynneath eto. A Glynneath wedi colli 20 metr yn hawdd yma ne. Maen nhw bron yn ôl yn ei hanner ei hun fan hyn. Dyna ergyd fawr. Unwaith eto, Owain Davies. Ruck now! Let's go. Glynneath. Ball is playable. Gyda Owen Kennelly. Cael y bel allan i Dylan Francis yn rhoi i lawr y cae. Lewis Jones. I ynysu braidd. Mae'r Crwydriaid yn dod nôl yn ei niferoedd. Hughes! Dim ond 4 pwynt sy'n rhwng y ddau dîm. A da ni'n mynd mewn i'r chwarter awr ola. Glynneath yn troi llyd ar bel, wedi'w dwyn hi eto. Kick goes. A Lloyd Pike oedd hwnna yn dwyn y bel. Rhaid fi dweud, rhaid, mae yna gwahaniaeth amlwg ar y foment rhwng y ddoi dîm. Mae fi, wrth i ni mynd mewn i'r 20 munud olaf, mae y ffitrwydd yw. So ni sôn am y gêm cicor, maswr y David Francis a hefyd Nick Gale yn y canol cafna. Ond y gwahaniaeth yw pob tro mae'r Crwydriaid yn cicio, mae'r cwrs yn dda gyda nhw, sef wedyn yn ynysu chwaraewyr y Glynneath. Mae Glynneath yn cicio, dyw'r cwrs ddim yr un mor effeithiol. Mae gyda chwaraewyr Crwydriaid Llanelli mwy o amser i meddwl a trial twyllo. Felly ar y foment, mewn i'r 20 munud olaf mae angen i Glynneath cael rhyw egni o rôl yma, mae'n gallu rhoi Crwydriaid Llanelli ar y tro rôl. Digon o chwaraewyr dal ar y fain cyn barod i ddod ymlaen i Glynneath. Falle y tacteg i Grant Bignell fydd cwpl o newidiadau i gadw chwaraewyr yn ffres ar y cae. Yn troi chi gyda'r bel. Frampton i Weeds. Ond bron yn curo i ddyn. A dal am un, Josh Weeds. Yn cymryd 4 chwaraewr
i dynnu o i lawr yn y bôn. Y Crwydriaid o fewn 5 metr erbyn hyn yn aros amdani. Ryan Evans. Evans gyda chefnogaeth Pike. Weeds yn rhoid y bêl i Rhydian Morgan. Owain Davies. Bêl ychydig yn araf. Pwyllo yw'r neges i'r Crwydriaid. A mae amddiffyn Glyn-nedd angen bod yn hynod. O, mae hwnna'n uchel. Na, mynd y dyfarnwr. Mantais. Steffan Phillips sy'n aros am y bêl. Okay, high tackle. Maen nhw yn mynd i'r rhoi ti. A'r Crwydriaid yn cael gic-gosb. Dim ond 5 metr allan. Maen nhw'n mynd am y pist, Sioned. Ie, pwyntiau sy'n bwysig yna. Pwyntiau sy'n bwysig, ond... Yes, please. Bydden ni eto'n rwystredig. Just y bas, o'n nhw'n cadw fendyn, so ni'n gweld fyna Dacl Uchel sydd yn ildio'r cic-osb. Ond cyn hynny, ni'n gweld bod Crwydriaid Llanelli, o'n nhw'n dwy'n ffrwyth o pigo'n agos at y ryc a cario trwy'r blaenwyr, ond oedd yr un bas na wedyn tu ôl i'r llinell blaen y mos yna i Rhydian Morgan, a hwnna jyst wedi arafu lawr momentum nhw. So bydden ni, sy'n ni moyn bod yn pigu, bydden ni yn rwystredig, ond eto, maen nhw wedi cael y cic-osb, maen nhw'n mynd am treffwynt arall, a maen nhw jyst yn lledaenu'r gwaglau yna. Ie. Os mae hon yn gywir gan Nick Gale, mi fydd y Crwydriaid 7 pwynt ar y blaen. Felly, bydd Glynneath angen Trosgais i ddod nôl mewn i'r gêm. Mae'n gywir unwaith eto gan Nick Gale. 8, 6 and 15, sub. Wedi cicio 14 o bwyntiau. A fel oedd dweud Sioned, mae angen egni o rwle ar Glynneath. 3 newid iddyn nhw. A maen nhw angen, maen nhw angen bod y tîm nesaf i sgorio pwyntiau, neu mae'n deg i ddeud, mae'r gêm yn diflannu allan o'i dwylo. Ie, yn bender, a maen nhw wedi dod a eilyddio ymlaen mewn safleoedd allweddol nawr, 8-6 ar 15. Felly gobeithio bydd nhw gallu rhyw fath o egni a dwysedd mewn i'w chwarae, boed hynny'n ardal y dacl, neu rhedeg gyda'r bêl a rhoi'r pwysau ar cwrs y gic. Ond bydden ni fan hyn nawr, bydden ni edrych i bwrw'r bêl ma'n dwfwn a cadw'r Crwydriaid Llanelli lawr o hanner ei hunan. Gale sy'n casglu, Gale sy'n cicio i fewn i Glynneath, Glynneath, Calum Owen yn casglu, fo sy'n gwisgo y scrum cap glas glân net, os mae'n newydd ymlaen i'r cae. Jones sydd wedi gwneud yn dda o'r gwaith pwysig mae o wedi gorfod gwneud yn nawr yma. Cic doeth arall gan Gale. Chip bach dros y top, mae'n edrych chydig yn hir. Nôl, yn cicio'r bêl, Steffan Phillips y clo. Gallu gwneud pob peth. Ar y Crwydriaid. O'r i fe hefyd yn chwarae pob safle? Sgenna i ddim y stats yna, ond dwi ddim yn meddwl. So rhoi go da yn safle. So, lyfar gan Jordan Griffiths. Jonathan George. Sy'n rhoid y gic i lawr y cae. Mae dal ar dir y byw. Mae wedi troi gêm arang, gêm gicio. Cyfle i fynd dros y bêl. Ddim y tro mae Nicky Frampton. O, tackle wych. Weeds, unwaith eto. Fe mewnwr i'r Crwydriaid. Dylan Francis. Gic mynd lawr y cae yn isel. Ni'n edrych yn gic wahanol. Lewis Jones. Wel, ar ôl cic, ar ôl cic, ar ôl cic. Okay, 2 on the card, lads. Deg i ddweud falle na Glynneath sydd wedi ennill hwnna. Ie, Glynneath sydd wedi ennill y brwydr tiriogaeth fyna o'r gêm cicio. Ni jyst yn gweld cwpl o chwaraewyr nawr yn mynd lawr, yn ymestyn. Mae fe wir wedi cymryd effaith yn i'w achos fel wnaethon ni sôn gyda fa, mae'r pêl wedi bod ar tir o chwarae gêm yma am dipyn o amser. Ie, dyn ni heb weld llawer o'r sgrymio yna.
Fe wedi bod y gêm gicio'n hanfodol. Ar Crwydriaid, 7 pwynt ar y blaen. Dal gyda chwaraewr yn y gell gosb hefyd. Felly, maen nhw'n neud yn wych I feddwl. Maen nhw un chwaraewr yn brain hefyd. Un o'r dyfarnwr yn ystod, mae fe'n gweld effaith y gêm hefyd. Dwi'n meddwl bod gen I sub i'r dyfarnwr. Yr Cavs bach yn dyn gan y dyfarnwr, Matthew Lewis. At least it doesn't feel like it's just me now. I bod yn deg, mae fe goffa chaso pob cic yn nhw e. Mae fe goffa dal land o'r ware. Sorry, we've still got players on there. Oedd yn deud bod yn falch na dim just fod yn teimlo chydig o cramp. O, goffa, mae'n mynd o. Ie. Diolch yn edrych yn... Diolch yn edrych o fod yn symud yn rhy hawdd, chwarae teg. O Matthew Lewis, y dyfarnwr. Sydd wedi edrych ar ôl hon. Time stop in there, lads. I think it's going to be a bit of Braf gweld. Y chwaraewyr yn cael. Bach o D-Pete, the Magic Sponge, bydd am iawn. Glynneath yn gywir o'r linell. Tennant, gyda'r bêl allan. Jed O'Reilly yn rhedeg y lein sydd at Nick Gale, sy'n newydd gael triniaeth. Mantais I Glynneath hefyd. Dal I ddod ymlaen. Wel, creu gymaint o le yn fanne I Glynneath. Llinell dda gan Aled Evans yn dod gyda'r rhediad o'n ddofn yn hanner Crwydriaid Llanelli. Yr ymosodiad mwyaf trefnus gan Glynneath hyd yn hyn. Maen nhw'n wneud yn dda gyda'r meddiant. Y bêl yn y bwlch. Cyfle ma'n neud y bêl dros y top. Glynneath tu ar gornel. Chydig yn brin yw hi I Jaden Burton. Ond mae Glynneath metr, os nad modfeddau o'r linell gais. Tennant. Mae allan tro yma I Bowen. Y Crwydriaid yn ceisio brwydro yn ardal y dacl. Ond dyma fo'n dod i'r canolwr Sam Harris. Mae'r bêl yn arafu I Glynneath. Not on the ball. Ceisio cynyddu cyflymder yr ymosod. Bowen. Tacl fawr arall ar Glynneath, ond yn troici gyda'r bêl. James Varden. Bron yna I Glynneath. A mae'n gais I Calum Bowen. A mae Glynneath wedi sgorio ei cais cyntaf o'r Brynhawn. Mae cefnogwyr Glynneath ar ei traed. A maen nhw wedi gwneud y mwyaf o'r ffaith bod y Crwydriaid lawr I 14. Mae beth yn creu maen nhw wedi bod yn fwy clinigol yn o ddwy'r higenni nhw'n y Crwydriaid Llanelli. Maen nhw ddim wedi bod yna tipyn o weithiau. Ond I am poeni falle bod nhw wedi symud y bêl yn rhys llydan o ardal y dacl o ochr arall y ca. Maen nhw yn carfen lawer fwy dyn pan maen nhw'n dod i'r pennin. A maen nhw jyst yn neud y gwaith caib ar ewn nhw. Maen nhw'n cyrhau llinell amddiffyn y Crwydriaid. O, ni'n gweld fyna rhif 14 Owain Davies. Mae fe jyst yn mynd off ei ddyn fyna. Mae sef fe aros yn dyn. Mae fe'n mynd heibo'r bêl, mae fe'n mynd o flaen y bêl, a felly mae fe jyst yn agor o drws yna I Calum Bowen. Cais wedi cael ei gweithio'n dda iawn yna. Ie, denu'r amddiffynwyr mewn I ardal y dacl. Mae hon yn gic fawr. Dylan Francis. Am gic gan y maswr Dylan Francis. Mae'r gêm yn gyfartal yma yn y Principality. A mae Lloyd ar ochr y cae gyda cwmni. I'm here with Sean Gale. Sean, you almost weathered the storm with a man in the sin bin. You're back to full strength now. What are the messages going into the last 10 minutes? There's nothing in it, no fairness. Glynneath put pressure on. They took their points very well there, but we're back to 15 now, and it's going to be a fantastic last 8 minutes. Which way it's going to go? I just hope it goes to the Wanderers. Have you got one eye on extra time? Does that change your thought process? Yeah, we're just going to try to win the game first. It's tough out there. The boys are getting tired, but I think the next goal is going to win the game. Cheers, Sean. Thank you very much. All the best. Ie, clywed gan Sean Gale, a fel oedd Lloyd yn deud, bron yn dod allan o'r cyfnod gyda Rhodri Owens yn y gell gosb heb ildio pwyntiau. Siom ar y funud ola
yn eildio'r cais na. Mae sgôr nôl yn gyfartal. Yn galw'r marc yn dod ni hanner ei hun. Felly mae'r sgôr yn gyfartal ar hyn o bryd rhwng y Crwydriaid a Glyn-nedd. Y rheolau gyda gêm gyfartal. Yn dechrau gyda clwb sgorio mwyaf o geisiau yna. Ceisiau wedi'w trosi a mae hynny'n gyfartal. Felly, os mae hi'n aros fel hyn, 20 munud o amser ychwanegol, 10 munud bob ffordd. Fydd hi rhwng Crwydriaid Llanelli a Glyn-nedd. Ond dwi'n siŵr bydd y ddau dîm eisiau ennill i o fewn yr 80. Keep moving. Hon yn uchel gan Gale. Lawr y cae gan Jaden Burton. Lewis Jones sy'n casglu, mae o'n roed. Y gic lawr y cae hefyd, y gêm gicio yna nôl yn fyw fan hyn. Giglaf ar lawr y cae, o bron yn 15-22, ond mae'r rhif 22, Jaden Burton, wedi cadw hi yn fyw. Glynneath, Glynneath, wedi ynesu, a mae'n gigos enfawr, a Rodri Owen sy'n newydd o nôl mlaen i'r cae, oedd gyda'i grafangau ar hyd y bêl, a mae hon yn gigos enfawr i'r Crwydriaid. A sef mae'n gofyn y cwestiwn, Pist. Pist, 3 pwynt. Ond a gwmwys beth o'n i'n sôn am gen y fach yn y fe yw'r blinder yn y ddoi di. Mae nhw gwaniaeth yw ffitrwydd Crwydriaid Llanelli i gallu cyrsio y cic. So fe nath yn un yn dda iawn yn cadw'r bêl yn fyw, Jaden Burton, ond eto wedyn o'n nhw'n cael ei nysu achos oedd just chwaraewyr Crwydriaid Llanelli just i fyny yn eu gwynebau nhw. O tua 4 neu 5 nhw gwmpas adael y dacl yna. Ie, fel y ti'n neud, 4 neu 5 cyn i'r chwaraewr nesaf Glynneath gyrraedd yna. Felly, y ffitrwydd yna gan y Crwydriaid yn amlwg i weld. Odi, mae amlwg wedi dwy'n ffrwyth heddi. Os mae'n cic o'r 3 pwynt. Gale. Sy'n pwyllio. Chydig o gramp ganddo fo gynnau. Wedi cael massage, ond o'r cic yma, mae'n crymanu yn hyfryd rhwng y Pist a mae'r Crwydriaid nôl ar y blaen. Mae'r cefnogwyr sydd wedi dod lawr o'r gorllewin yn gwenu. Maen nhw'n gwybod bod nhw ar y blaen, ond 5 munud i fynd. Pa ffordd mae o'n fynd, Sionet? Mae fe rhy agos, mae fe rhy agos. Cic dwfo nawr, nôl mewn i hanner Crwydriaid Llanelli. Trial gorfodi rhywbeth, gorfodi cyfle. Mae'r Crwydriaid yn gwneud newid arall. Lloyd Pike sy'n mynd i ffwrdd o'r cae. Rhif 21, Elgan Morgan sy'n dod ymlaen i'r cae. Brawd Rhydian Morgan sydd hefyd ar y cae. Felly, y Crwydriaid gwybod bod nhw angen coesau ffres. Mae'r bêl wedi rhwygo'n syth gan Glynneath. Sgwni pa ffordd mae'r gêm yma mynd i orffen. Ond mae'n mynd i fynd lawr i'r funud ola rhwng Crwydriaid Llanelli a Glynneath yn ffeinal Cwpan Adran 1. Y bêl allan i Aled Evans. Lost now! Y Crwydriaid eto yn edrych i throi hi. Mae'n dacl nerthol. Dwi'n meddwl na. Ben Chiffy oedd hwnne, y blaen esgellwr. Sgoriwr y cais i Glynneath yn cadw'r bêl yn fyw. Not on the ball. Ben Harris yn ceisio. Mynd dros fe. Mae'n bas hyfryd nôl ar y tu mewn. Nôl mewn.
i Bowen. Bowen yn dadlwytho mewn i Tennant. Tennant sy'n dal i brwydro ymlaen. Yma Glyn-nedd. Just tu allan i ddwy ar hugen y Crwydriaid. Tacl gan Nick Gale ar Sam Harris. O'Reilly sy'n troi gyda'r bêl. Mae'r Crwydriaid wedi dwyn hi. Ferchog fyna. Maen nhw wedi jincso Jed O'Reilly lawr o'r ffordd caf yna gyda fach. Jed O'Reilly colli hwnna. A mae Weeds yn rhoi di lawr y cae. Gwaith da gan y Crwydriaid i'w throi hi. A mae hon, wel, mae hwn yn foment enfawr yn y gêm. Mae hwnna wedi cael ei troi dros tran ddechrau. So fyna, ni weld Jed O'Reilly, mae fe'n rolio, cyn i ame, os oedd e'n mynd gyda momentum neu beidio, beth o'n trio neud, mae fe'n treial ennill amser i'w gyd chreu ddod gyda fe i gallu rycio drosto. Ond mae Jack Hart jyst yn llawer fwy effro, mae fe'n grif dros y bêl. Mae fe'n cael ei glirio mas, ond mae fe'n mynd ar bêl gyda fe. Fe yw'r dyn cyntaf yna, felly gwaith ar ferchog yn amddiffynol. Ie, mond 3 pwynt yn gwahaniaethu y Crwydriaid a Glyn-nedd. Y gêm gyntaf o 3 heddiw yma. Nesa, Cwpan y bencampwriaeth, Bargoed yn erbyn Ystrad Rhondda. Y raglen yn dechrau am 3 o'r gloch. Ac yna, yr un mawr, Cwpan yr uwch gyngrair, Merthyr yn erbyn Llanymddyfri. Yn dechrau am chwarter wedi 5. 2 gêm enfawr arall yma yn y Principality heddiw yma. Mae'n rhaid dweud, mae'r ornest yma wedi bod yn ornest wych i wylio heddiw yma rhwng y Crwydriaid a Glyn-nedd. Dwi'n credu bod anaf Sam Harris, dwi'n credu sydd ar y llawr. Chwarae y rygbi pan yn ifanc yn Rhygos. Ond dyma y gic unwaith eto. Nick Gale ar hyn o bryd. Gale gyda'r gic i gipio'r gêm. Os mae hi'n gorffen fel hyn, mae'n crymanu hi'n hyfryd gyda'r droed chwith-ne. A dim ond wedi methu un cic heddiw yma. Mae'n rhaid dweud, mae'r 2 giciwr wedi bod yn arbennig i'r 2 dîm. Ore, maen nhw wedi. A mae'r ddwy nhw'n amlwg wedi bod yn arf bwerus i'r naill tîm a'r llall hefyd i'w tîm oedd nhw. Felly, pob clwr i nhw'n eto. Mae Crwydriaid Llanelli, mae jyst safleoedd nhw tiriogaeth nhw'r cael wedi ffafrio Nick Gale yn gael y fwy o llwyddiant. Sam Harris yn hercian i ffwrdd o'r cae. Wait. Okay. Y bêl yn dod allan i Nation. A mynd dros y bêl. A mae'r Glyn-nedd yn dal i ddod ymlaen. A mae'r bêl wedi dwyn unwaith eto gan Crwydriaid Llanelli ar gic lawr y cae gan Josh Weeds. A mae'r Crwydriaid drost y bêl. Gic lawr y cae yn dod gan Dylan Francis. Yna wagle o flaen Jones. Jones yn mynd am y grybau. Mae'n adlamu yn ffafriol mewn i Jed O'Reilly. O'Reilly wedi ynysu. He's not on the ball. Crwydriaid yn ceisio troi hwnna unwaith eto. Ond Kennelly sy'n dod ar bêl allan i Craig Tennant sy'n dal ar y cae. Mae fe wedi bod yn amlwg yr ail hanner na gyda cario'r bêl, mae'n rhaid dweud. Mae wedi ennill metre hanfodol i'w dîm. Crwydriaid Llanelli. Wel, maen nhw'n brwydro am bob peth. Gwagle tu ôl yr amddiffyn. A Weeds yn cyrraedd gynta. Weeds yn sleisio hi i ffwrdd o'r cae yn anffodus i Josh Weeds. Cyfle sydyn i fi ofyn i ti, Siored, pwy ydi seren y gêm heddiw yma? Wel, gallwn ni roed ein nifer o chwaraewyr. Dwi'n meddwl fi cael mae Nick Gale amlwg wedi cael gêm amlwg.
Rhys Jones hefyd blaen ysgellwr rhif 7 i Crwydriaid Llanelli. Ond i fi heddi yma, yr un sydd wedi llywio'r chwarae wedi dangos pob elfen o'i gêm a'i doniau fe. Sydd yn ei gêm i fi heddi yma yw Josh Weed mewnwr Crwydriaid Llanelli. Ian, newydd gicio y bêl. Wel, mae rhaid dweud, dyna'r peth gweithio mae wedi gwneud drwy'r prynhawn. Mae rhaid fynd rhywbeth yn wrong, ddim yn berffaith. Ond heblaw am hynny, mae wedi bod ar dan, taclo, basio, dadlwytho. Mae Glyn-nedd gyda'r bêl yn hanner y Crwydriaid. Mae'r cloc i fewn i'r 10 eiliad olaf. James Parry. Di honne wedi mynd mlaen gan Glyn-nedd, naddo. Rodri Evans sy'n dod â hi. Kennelly i fewn i Faden sydd yn ffres ar y cae. Mae Glyn-nedd yn dal i ddod ymlaen. Tennant, mae'r bêl yn hir allan i'r asgell. Mae wedi mynd ymlaen ffordd o'r droed. Ysgwni os dyna ni. Mae'r bêl i ffwrdd o'r Ystlys ar yr ochr bella. A mae'r Crwydriaid wedi dod i Gaerdydd a wedi cipio Cwpan Adran 1 gan Glyn-nedd yn fuddigol am berfformiad gan y Crwydriaid. A fel nes ni ddeud, Sioned, y ffitrwydd ne oedd bwysica'r Crwydriaid ac ar diwedd y dydd yn heiddi ennill y gêm. Ie, oedd y ffitrwydd jyst wedi dwy ffrwythyn nhw erbyn a'r hanner y gêm na. Oedd fwy o egni da nhw jyst i gweld yr 20 munud diwetha na. Ond oedd e'n gêm ardderchog, gêm o ddwy ochr. Pan ath Glyn-nedd allan, wedyn ath e'n gêm agos, gath nhw'r cais yna. Oedd e wir yn gêm ardderchog i dangos rygbi Cymru a pa mor bwysig yw hefyd i'r pentrefi a'r trefi lleol yma. Oedd e'n gêm hynod o gyffroes i gwylio ar y degau, rhwystredig ar y degau eraill. Ond Crwydriaid Llanelli, nhw nath rheoli'r gêm orau, nhw nath rheoli'r tiriogaeth a cymryd y cyfleoedd nhw. Diolch i Nick Gale. Ond ie, gêm ardderchog, da iawn. Ie, am gêm i'r dorf yma yn y Principality. Y Crwydriaid Llanelli sydd wedi ennill y ffeinal yma yng Cwpan Adran 1. Crwydriaid Llanelli 22 a Glyn-nedd 19 oedd y sgôr terfynol. Gwynebau Glyn-nedd yn swrth, ond Crwydriaid Llanelli wrth i bod. Gwyneb Bartyn y gorllewin hen yma yn saff i chi a Nick Gale yn cicio rhan fwyaf o'r pwyntiau i'r Crwydriaid. Am fuddigoliaeth i Crwydriaid Llanelli. Alla i weithio chi fydd parti yng Nghaerdydd hefyd, achos mae cannoedd o gefnogwyr wedi dod i'r Principality weld eu tîm yn ennill y cwpan rownd derfynol Cwpan Adran 1 newydd orffen. Crwydriaid Llanelli yn ennill y tlws am y tro cyntaf yn ei hanes. Rownd derfynol Cwpan y bencampwriaeth i ddod Bargoed yn erbyn Ystrad Rhondda, gic gyntaf am 3. A rownd derfynol Cwpan yr uwch gyngrair yn dod ar cyfan i ben. Merthyr yn erbyn Llanymdefri am chwarter wedi 5. A mae'r sŵn yn fyddarol yma yng Nghaerdydd, ond mae'n digon o chwaraeon i ddod dros yr wythnos nesaf. Nos yfori sgorio am hanner awr wedi 9 nos Fawrth am 6 o'r gloch, cyfle i weld eich bwyntiau Kosovo yn erbyn Cymru. A nos Iau methu aros i fod nôl yn yr Indigo Pren. Chwyns Caerfyrddin yn erbyn Glynneath. Ond nawr mae'n bryd i gael bach o ymateb gan Ser yn y gêm sy'n siarad gyda Lloyd Lewis. Josh, Ffeinal, congratulations, you are the man of the match today. First of all, how do you feel? Knackered. It was such a game. A lot of running rugby and that, back and forth. It was a really good game, to be fair. Great performance from all of the boys. Fair play. You're obviously a very tight-knit group. Promotion isn't guaranteed, but it's looking very, very likely. How much are you looking forward to the championship next season? Very much so. It's been quite tough this year. We've got a few boys in, but we've got every single league game has been a struggle for us, but we've managed to get there and hopefully we can finish top. What's the plans tonight, Josh? At Cardiff, don't know where yet, but we'll go out and see. Yeah, in the big city. Well, Josh, congratulations, mate. Man of the match. Thank you very much. Cheers, mate. Ie, dyw bws y cefnogwyr ddim yn mynd ôl tan 6 o'r gloch, felly aros o datlu yng Nghaerdydd fyddan nhw. Ond dyma'r cic seliodd y gêm. Nick Gale, mae wedi bod yn allweddol i'r tîm ma trwy gydol y tymor. Wedi sgorio 12 o bwyntiau yn y rownd gyderfynol. Dim ond methu un cic heddi
A mae rai y gweud, Steph Hughes, oedd e ddim yn ymddangos fel bod y pwysau wedi effeithio. Wel, i fod yn deg, a Nick Gale na chwaith Dylan Francis. Oedd y ddau nhw'n arbennig iddi. A dyna gêm gwych i ddechrau'r diwrnod. Dau tîm yn real cystadlu nes y 2 funud diwetha yna. Oedd e'n gêm ardderchog a chwarae teg i boys Crwydriaid Llanelli a Nick Gale i gicio'r cic ar y diwedd i ennill y gêm. Nick Gale, can you hear us? I do, yeah, I can hear you. Siarad Cymraeg? Ydyd, ie. I do, yeah. Cera ni trwy'r gic yna de, Steph's jyst yn gweud, oedd e ddim yn ymddangos fel bod ti'n tymlo'r pwysau mas na, ond oedd pwysau ar y gic, achos oedd e'n gic i ennill y gêm, Nick. Oedd, ie, yn amlwg, ond oedd cicwr Glynneath yn un rili dda, so ni'n gwybod y fi'n o'n ni'n mynd i seilio'r gêm, so oedd jyst yn un anodd, ond falch iawn tawn ni sy'n mynd gytred ar ddrws, so hapus. A Ceri draw, Ceri ymuno dy dîm, achos mae datliadau yn amlwg ymysg y cefnogwyr a'r chwaraewyr, Nick. Ond o'r diwedd fi'n gobeithio bod ti yn gallu dathlu. O ti ddim yn edrych fel, nes ti greu'r cais cynta yna yn yr hanner cynta, ond o ddim datliadau. Oedd e fel bod ti'n aros ar gyfer y foment ma, tan bod y canlyniad yn saff. Wel, oedd e reit yn y diwedd, so oedd e cic o i ennill y gêm, 75 munud, so o'n i jyst yn... Wel, o'n i ddim yn hapus yn sefyll y bêl off y car y diwedd, so o'n i jyst yn rili hapus a fel wedi ti, ni sy'n mynd gyda'r drws. Ie, chi reolodd y chwarae, Nick, gyda lot o cico hir a gweithodd hwnna'n dda iawn i chi, lot o boys yn y pac yn jacklo'n grif dy chi. Hwnna'n tactau chi wedi defnyddio yn dod mewn i'r gêm? Odi, trwy flwyddyn, i fod yn onest, cico'r bêl lot a gadl y tîm arall neu camgymeriadau oedd y nod, ond mae boes da, dyn ni dros y bêl a ni'n amlwg di targedu hwnna heddi'n dod mewn i'r gêm, so o'n i'n gwybod beth siawns yn dod i gael cwpl o cic am y pist, a falch gys i cyfle ar y diwedd. A Nick, be mae'r buddugoliaeth yn mynd i olygu chi fel teulu? Ac fi'n gwybod e'n benderfyniad anodd i dy dad i adael arferth ar ôl 19 mis, so mae di wneud y penderfyniad cywir, mae'n bna'n special i chi gyd. Wel, os o'n i wedi colli, fydd ni'n gweud y ffordd arall rownd y fe, ond na, hapus eddi, a mae'r gyngred yn ei fyd, ni yn ail ar y funud gyda cwpl o gemau i fynd, so gobeithio bydd y dwbl da ni, ond fel ti gweud, Lawrence, mae'n hapus yn sgwr y gêm drosto. Mwynhad datliadau, diolch yn fawr. Diolch i gyd. A faint o glod ti angen mynd i Sean Gale, ac fel wedodd e, dim ond colli un gêm trwy gydol y tymor, maen nhw'n hedfan yn y ddwy gystadleuaeth i fan. Ond sicr, mi'n gael mae'r ystadegau yna'n gweud y cyfan, dim ond colli un trwy gydol y tymor, a fel nadder y ffordd o'r gweud, mae'r chwaraewyr gydag sy'n ymroi popeth yn ystod yr wythnos, a mae hwnna fel y fforddwyr yn ei byd o waniaeth, ond pob clod eich chwaraewyr, o'n i'n meddwl oedd falle oedd y disgyblet i gael nhw lawr tymau bach, ond o'n nhw wedi dyfal barhau, a with Glynneath di tafel i popeth ato nhw ar y diwedd fyna, ond nhw wedi dal cadw nhw mas, a pob glod am i siŵr bod nhw'n mwynhau y dathlu mae yno. Nerfus ar y degau, ac sgip nhw 5 cyfle i ymestyn y sgorfod, ymestyn y mantes, ond wnaethon nhw be, nhw'n taro be mlaen, a gwasraffu cyfleoedd yn sicr yn yr hanner cynta nesaf. Ie, yn sicr yn y hanner cynta. Fi credu nath hwnna roi lot o hyder i Glynneath. I roi clod yn nhw, nath nhw amddiffyn yn wych yn yr hanner cynta, yn creu lot o wella diffyg hyder i Llanelli Wanderers, ond beth wnaethon nhw'n dda, o'n i'n meddwl, oedd jyst nath nhw stico at beth o'n nhw wedi paratoi, fel oedd Nick yn gweud, cic o'n hir, gorfodi Glynneath i wneud camgymeriadau, hyd yn oed reit lawr amser oedd 19-1 ar ddiwedd y gêm, nath nhw stico at y proses a gaethon nhw'r buddigoliaeth o ganlyniad. Ti mae ddim wastad yn mynd at y pist mewn gêm y Cwpan. Oedd cwpl o adegau lle ni'n meddwl mae'n gallu Glynneath i cymryd y pwyntiau, wedi just cadw mlaen i roi pwyntiau ar y sgorfwr, ond falle os maen nhw wedi bod, achos mae ddau dîm yn tîmau sydd wedi bod yn chwarae trwy gydol y tymor, o'n nhw'n sicr be o'n nhw'n gyfarwydd â hi. Ie, wel, fi'n credu gyda y ffaith bod y ddoi dîm gyda cicwyr sy'n mynd at y pist a maen nhw'n gywir iawn. Fi'n credu byddech chi dwp yn ddim yn mynd am y triffbwynt pan mae'r cyfle na. Ond na'r Glynneath, nath nhw'n penderfynu mynd am y cornel cwpl o weithiau, hwnna wedi talu ffrwyth, a hwnnw wedi cael cic-os, bod nhw wedi cael y mantes o'r dyn ychwanegol na, achos bod nhw wedi mynd am y cornel a gorfodi i Crwydriaid Llanelli i roi cic-os i ffwrdd a mynd lawr i 4-10, ond mae rai chi camon nhw, chi'n bod mae gael maswyr a wel, i Crwydriaid Llanelli, dyn sy'n y canol fel Gale ti gellir Llanelli am y pist, mae fe'n ei byd o waniaeth yn gwybod bod chi
gael y trip pwynt na, jyst i gael y momentum na, jyst i tico bant a mynd mewn i'r gêm a fi'n siŵr bydd y boes ma gyd yn mwynhau hyn o. Ie, ni'n gweld beth mae'n golygu'r cefnogwyr, Steff. O falle bod mae'n dawel lle i ni, ond dwi wedi bod lan ar yr ail lefel. Mae'n mor fywiog. Cefnogwyr o bob oedran y mae fwynhau'r diwrnod. Na beth, mae'n biti efe rygbi. Mae'n dangos pwysigrwydd rygbi yn Cymru i ni gyd. A mae'n gret i just fod yn rhan o fe y ddau tîm. Reit, wel, ewn ni nôl naw i'n tîm sylwebu wrth i Crwydriaid Llanelli baratoi i godi'r cwpan. Ie, y ddau dîm llawn balchder ar cefnogwyr, yn llawn balchder ag edmygell ar gyfer y ddau dîm nath roi gwledd un gallwn ni yma yn y Principality prynhawn yma. Oedd hi'n gêm dyn, oedd hi'n gêm agos rhwng y Crwydriaid a Glynneath. A Glynneath yn dod nôl mewn i'r gêm. Oedd hi'n gêm gyfartal am gyfnod yn y gêm, ond y Crwydriaid droed Geil yn llwyddo i fynd nôl ar y blaen ac yn llwyddo i gipio y gwpan heddiw yma yn y Principality. Y capten sy'n paratoi i godi y gwpan, Rodri Owens, y capten. Oedd o'n y gell gos mewn 10 munud, sy'n gobeithio fydd o llawn egni i godi hon yn y Principality. Ie, yn cael sgwrs fach sedyn. Yn chwerthin y mwynhau. Bydd hi'n sicr y noson i'w gofio hyn yma i'r Crwydriaid. Ac ar ôl y tynnu lluniau pwysig, dyma be mae pawb wedi dod i weld. Pencampwyr, Cwpan Adran eleni, Crwydriaid Llanelli. Yn fuddigol yma yn y Principality. Yn meiddi Glyn-nedd 22.19 ar y Crwydriaid sydd yn dathlu. Dwi'n siŵr fydd ddigon o champagne i'r Crwydriaid heno yma wrth i nhw fwynhau eu noswaith yn y brif ddinas. Crwydriaid Llanelli yn fuddigol yng Cwpan Adran eleni. Noson i'w gofio i'r Crwydriaid. Ie, Steff, ni ddim rili wedi cael cyfle i drafod unigolion. Josh Reeds, falle, newn ni ddechrau gyda fe, yn edrych mor effro, mor fywiog trwy gydol y gêm. O, mae gymeriad y foi. Oedd e'n chwarae Bryn Ysgellro sy'n felly dangos. O'n i'n gweld lot o mewnwyr yn cael 2 neu 3 jackal turnover. Mae'n dod i tackles enfawr mewn. Mae popeth gyda fe a dros ymdrech trwy gydol y gêm. Oedd e'n mor bwysig i beth nath Crwydriaid Llanelli heddi a fi'n siŵr bydd mae'n tipyn o gymeriad i joio heno. Reit, mae mwy o mateb nawr gyda Lloyd Lewis, mae gyda'r gwrthwynebwyr. Ie, fi ma gyda prif hyfforddwr Glyn-nedd. Grant, very close game throughout. Are you proud of the boys' efforts today? Oh, absolutely. You know, they dug in right to the end. I thought, you know, there was a real momentum shift in our second half. And I thought we were really building towards either a penalty or obviously a try, but we changed tactics for the last 10-15 minutes and sort of went up the middle a bit. I would have been quite happy to take a penalty and then play another 20 minutes. I thought they were tying in. Yeah. And I thought we were fitter and we had a bit more energy about us. Yeah. No, you're a credit to yourselves, definitely. You're obviously such a tight-knit group of boys. It was a pleasure to join you at breakfast this morning. You're guaranteed promotion. You are promoted to the championship next season. How big is that for the boys moving forward? Yeah, huge. We got promoted without even playing yesterday. So yeah, we've been building for a couple of years, and it's more than they deserve. We've worked really hard for the season. We've got the boys fit, and we've sort of improved the squad. So I think we're better prepared to go up into the championship for next season, and make a real impact on that. Yeah, well done today, mate. All the best next season. Thank you, Grant. Legend. Cheers, boy. Yeah, mae tad Nick Gale, Sean Gale yn ymuno ni nawr. Sean Gale, 1 season in charge, and you're taking the cup home to Llanelli. Not too bad. Not bad at all. I'm just pleased with the players, to be honest. So the effort they put in, we wanted to get them fitter. That was the big thing we had to do. And the attendance in training has been fantastic, and the effort they put in more than anything. So I'm a proud father and a proud coach today, I'll be honest. Plenty of endeavour
during the game, but only one try. We're going to take a look at that Steph Phillips try now. You might have thought you had more in you in that first half, but it proved enough, and it came from that crucial turnover. Yeah, great turnover, and I think Nick made a bit of a break on the side. I think he popped it inside, didn't he? And Steph done the rest. So the two player coaches today got involved in the try, so I was quite proud of them. No celebrations from Nick, though. I was stood here by the touchline. He kept the ball alive, fair play to him, but no celebrating until the final whistle. Is that the kind of player he is? Yeah, he's a cool cucumber. My house this morning wasn't the most pleasant place to be this morning, but I think you were in school, Nick, as well, were you? Say it again. I think you were in school, Nick, as well. I was, Steph. Yeah. Steph here with Yes, Steph I thought so. Yeah, but as I say, we're very proud today. But it's all about Cletley Wanderers today. And I say they are in the greatest of places the last few years. And for us to come where we've done today is it's just a fantastic achievement for the whole club. Sean, I know these boys have got questions, but we haven't got any time, so we're going to leave you just by saying congratulations. Cheers. Diolch yn fawr, thank you very much. Right, okay, well, dyma'r gêm gyntaf o dair gêm, y dwy gêm I ddoi, Ystrad Rhondda yn erbyn Bargoed, a wedyn Llan yn Ddyfri yn erbyn Merthyr. Ond Steph, Ifan, diolch yn fawr am eich cwmni chi. Storm Kathleen, ni wedi cuddio Storm Kathleen o dan do heddi, ond grym y gêl sydd wedi dod i'r amlwg yn y stadiwm. Hwyl fawr. Crwydriaid Llanelli yn dod I ffwrdd gyda'r bêl dain erbyn un ar rasgell. I'r ochr bella nôl tu mewn I Nick Gale, a mae'r Crwydriaid am groesi am gais gyntaf y gêm. Bron yna I Glyn-nedd, a mae'n gais I Celyn Bowen. Mae'r Crwydriaid wedi dod I Gaerdydd a wedi cipio Cwpan Adran 1.